Buat Pak Mandar Sari, Mandar Edi, buat Bapak Mili, Mandar Hasan, buat Bapak Marta. Buat Bapak Camat, kalau saya sendiri jalan kaki. Buat Bapak RT Samili, ya banyak orang dibilang jangan. Kalau saya sendiri tenang di hati. Komando Mastur, buat Komando Mastur. Ya banyak orang memang dibilang jangan Komando Mastur. Buat Bang Lote, saya sendiri tenang di hati. Aduh, Komando Mastur, tenang di hati. Buat Komando Sari, Komando Hasan. Ya riam riam di bangsa Yulu Komando Edi. Buat Komando Edi. Kalau jambu hitam Komando Marta jatuh di tanah. Buat Komando Marta, buat Komando Marta. Kalau dia mama, sabarin dulu Komando Marta. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Camat yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga Bapak Camat beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Durasman Mencari Isi Ilmu Dua Kali Masalah. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Durasman Mencari Isi Ilmu Dua Kali Masalah. Arjun, sebutannya preman simpang empat, nih orang. Gede ambek si Arjun anaknya. Jago gede ambek. Kenapa lu? Nih dia nih ngomong nih. Gua bilang gede ambek. Nih tukang keromong nih ngomong emang nih. Apain lu? Dari dalam sampai keluar platat pletet. Wah, gandeng aja nih. Lu nggak tahu gua jagoan? Jago. Gua jago. Tadi keroyok sama anak yang motor aja nggak kabur gua. Waduh. Sama anak yang motor. Nggak kabur gua. Sakit dong. Siapa ini anak nih? Waduh, siapa itu? Waduh. Si Tino si PA bener. Udah gua yang punya utang sama dia ceban, malah ngasih ke gua lu. Pinter itu namanya. Wah, ini dia ustadz nih. Banyak juga relasinya. Banyak dok kawan mah dok. Iya benar. Kawan saudara di mari banyak dok. Banyak. Tenang aja Bapak Camat aja lagi nonton dok. Iya. Dikit lagi nganterin Bapak Camat dok. Oh, nganterin duit. Nganterin bensin sama kereta mau dibakar dok. Waduh. Gunani dok, samperin dulu dok. Iya samperin. Bentar lagi Bapak melit. Bentar lagi Bapak melit. Iya. Tenang aja dok. Tuh, alhamdulillah dok. Bagi dua tuh. Apanya bagi dua lu? Ucapin dulu dari kawan dari saudara dok. Benar benar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa syukurillah. Wa nikmatilah. Wa nikmatilah. Nah, kalau ada mah tambahin lagi lah. Aduh, lamitan banget. Nyampe di mana tadi gua? Sampai di geng motor. Sampai di geng motor. Gua dikeroyok sama anak geng motor. Iya, iya. Enggak kabur, dok. Waduh, jagoan. Bukannya jago, orang gua bangun ditabrak lagi, bangun ditabrak lagi. Waduh. Mana gua mau bangun? Kirain jagoan. Apa lu jam lototin gua lo? Emang nih tukang keromong. Gua gamparin pindah agama lu. Waduh. Catak. Waduh. Bikin gua naik darah tinggi. Waduh. Salah, bahaya itu, waduh. Ah, salah. Oh, salah masukin gua. Iya. Gua lupa dok, golok gua begini juga bukan golok sembarang dok. Oh, kenapa tuh? Ada namanya dok. Oh, ada namanya. Namanya gua kasih nama si Jablay. Waduh, jadi mesti disebut dulu namanya. Udah sebut dulu baru mau masuk dia. Oh. Ya Blay, masuk ya. Waduh, iya bener juga itu disebut namanya mama. Ah, masuk kalau gua sebut namanya mah. Iya. Pusing dok kepala gua sebenarnya malam ini dok. Lah, jagoan pusing. Ya jago juga bisa pusing. Pusingnya bagaimana? Sama calon mertua gua. Emang punya calon mertua? Punya gua orang Jawa dok. Oh, tukang bakso ya? Bukan tukang bakso itu masih Sukma apa ya? Biasanya tukang bakso mah orang Jawa. Biasanya tukang bakso orang Jawa. Bukan. Calon mertua gua bukan tukang bakso dok. Habis? Tapi tukang lato-lato. Waduh. Udah berhenti sekarang mah. Oh, udah berhenti ya? Udah jadi sekarang jadi dagang es teh Solo. Bagus dah, masih dagang mah. Calon mertua gua dok. Iya. Setiap pulang kondangan ngomongin gua dok. Lah, ngomongin baik emang nggak apa-apa. Pulang kondangan ngomongin gua dok. Ngomongin apa emang? Ngomongnya mah begini dok. Bagaimana? Nyong ora suci, punya mantu remo. Ngoni ngoni ngon, ngoni ngoni ngon. Lancar juga. Udah ya, kata dia mau gua cokek kali mah. Iya, ini hari. Ingatan siar itu. Belum samper pandai kawan. Mukir pendapat selaku-laku. Suatu apa? Baik, samper pandai kawan. Waduh, pakin satu persatu sampai kecengin. Lumayan berongkot. Belum kenal gua. Si Gaper paling beken Cikande perbatasan Serang Banten rumah tangga. Kecil orangnya kalau ibarat geretan batu namanya. Yang udah dikenal dok dari Sabang sampai Merauke punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti itu. Sakti. Bisa ngilang bagaimana tuh? Bisa ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Ya. Utang kredit ngilang. Hilang. Giliran Senenan datang gua ngilang. Yang Yang ada gua ngumpet di kolong jembatan. Kalau gua pikir Iya. hidup kalau sebatang kara, anggap aja naruh ikan di dalam kolam. Enak tuh. Enak. Enak gak lu, tinggal gua pahit. Mau pulang, pulang kemana gua? Mana? Cikande. Paling gak ke Cikande. Bapak kagak, emak kagak. Waduh. Yatim piatu. Iya. Ke bini-bini kagak rem jada. Bini kagak. Kagak. Itu yang gemuk bini siapa? Lu tahu aja bini gua gemuk lu. Boleh berebut biar begitu gado. Oh, berebut sama juara. Bukan. Sama lurah. Bukan. Sama mandor. Bukan. Habis sama apa? Sama kuda lumping. Emang bini lu kayak triplek. Marah. Ya bini patatnya tepos. Kemarin mah itu kegelintingan di jembatan. Siapa? Lu? Oh, waduh. Gua ambil dulu dong rezeki. Ambil, ambil. Iya. Tinggalin tuh. Enggak, gua tinggalin bungkusannya. Makasih, Bang. Gua kantongin dulu dah. Kantongin. Mana kantongnya lagi? Di sini nih. Tetep aja di rumah kagak aman. Yang udah agak udah rokok gua seselop tinggal sebungkus. Pulang main lenong jualan rokok sih dong. Gua ambil lagi dong. Ambil lagi dah. Kedengerannya nambel ban kurang goceng. Betawi cengklong kurang goceng nah. Nambel ban. Nggak punya bini gua. Aduh, bujangan. Bujangan. Bini kemana emang? Jadi sekarang kehidupan gua menyandir. Makan sendiri. Makan sendiri. Nyuci piring sendiri. Nyuci piring sendiri. Ketidur-tidur sendiri gua. Bangun. Kalau bangun berdua. Iya. Berdua masih apa? Berduanya. Iya. Ini. Apa itu? Tang tolangan. Gua ilah, gua pegang aja. Kawinan bapak. Oe Selasa. Oh, biasin, gua pengen denger nggak ada telinga. Kalau gua pikir lagi juga ya, Dok. Iya. Jadi betah gua lama-lama. Tukang gendangnya gua dipotekannya doang. Potekannya doang. Nggak disangka. Nasi goreng campur doyan nggak tukang gendang? Oh, campur emping. Bukan. Ayam. Bukan. Ini campur apa? Campur lumpur. Dia mah doyan campur pasir gak dong? Tentang-tentang bebas mainnya di kepala mobil terus. Jadi sekarang gua kalau ketemu kawan dipanggilnya duren dimakan tok. Apa artinya tuh? Sudah keren kantongnya. Oke. Ya. Tukang gendang mah duren sawit. Apa artinya lagi? Sudah keren banyak duit. Oh, tukang gendang berkelas. Nah, kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit bawa bini. Pulangnya ke Cibinong, ke Jalan Trisakti. Duda keren matanya sipit Bang Joni, pimpinan Lenong Anita Nagasaki. Ada kali dua mangkok mah. Wis mangan durung. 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 Wis lah aja dolan-dolan maning lah. Laka picise. Beda sama tukang suling mah. Kan ke gua lu. Ya orang lu temennya. Kenapa? Duren dimakan kata. Apa artinya? Sudah keren palanya botak. Tanggal ntar bayaran dulu. Apa? Bayaran gua? Udah di kantong gua ini. Emang udah lu pegang? Semuanya, tiga-tiganya. Kepiting lagi ya, bayaran gua dah. Tiap hari main lenong gua ribut terus sama bini kerja. Main lenong duit kurang mulu, jangan-jangan mampir ke Cengin. Bangusanan ke Cengin. Cengin siapa? Enggak tahu gua buat kenal nama doang Cengin di mana Cengin doang. Cengin mah adanya si Cengsun. Oh, kalau si Cengsun abangnya si Iya, abangnya si Cengin. Itu orang sewan. Orang sewan. Iya. Tahu aja nih orang. Pendaringannya orang sewan. Omong punya omong gua jadi anak pasar. Pasar. Makan di pasar. Makan di pasar. Tidur juga di pasar. Kalau mah di Gambang. Atau gua di pasar mah dikeroyok sama orang pak. Punya kawan si Arjun. Biar kata orangnya kecil dia lincah punya permainan. Kawan gua doh dari merah-merah. Kalau laksana kabel nggak pernah konslet. Jangan lagi pertengkaran salah paham sedikit pun kagak ada. Ah, kalau saya cerita bukan wayang kulit. Diomong juga bukannya gambang kerom. Belum tunggu kawan sampai. Pat-pat gulipat benang kusut jadi ketupat. Sampai di rumah kawan. Kabar. Gua sampai. Siapa lu? Kawan lu. Gua mau lompat dari jendela. Arjun gua kalau dicabutin golok mah ketakut. Ilok golok mau disundul. Mau pecah kepala saya. Mana lagi itu dia orang? Demi cinta dan kesetiaan, ku hadapi segala derita. Ini goyangannya bagus satu anak. Ayo ketawa. Gua geli ngeliat goyangan lu. Emang kenapa goyangan gua? Kayak cacing mau kecemur. Lu cacing kalau mau kecemur goyang dulu. Suara gua bagus ya? Suara lu? Iya. Wah, besok ikut gua lu. Oh, ke studio? Bukan. Ke rekaman? Bukan. Terus kemana gua? Ke kali baru gua lemparin. Kali baru sama kampung gua deket, Dok. Anyam lu. Coba, Dok. Gagah di sini, Mak. Kemarin mau ketemu gua. Halo, halo, Bang Aber, halo. Ini begitu gua toel, ceweknya rambutnya segini. Cakep emang perempuannya, mah. Iya. Iya, berarti saya butuh padi. Mukanya daun sirih, Dok, ketemu urat. Apaan daun sirih ketemu urat? Begitu gua raba-raba, palanya gepeng. Atau gua dia lagi nonton lenong. Lagi nonton lenong, dia lagi make jilbab. Oh. Lah gua mah kagak tahu kalau palanya gepeng. Iya, habis pulang ngaji kali Habis nonton pulang lenong. ngaji nonton lenong. Terus? Gua rebut aja sama gua. Iya. Pas nyampe bawa gua bawa ke pojokan, Heeh. gua buka aja, buset gepeng palanya. Iya. Emang lu ngeraba lagi? Hah? Ngeraba-raba? Ya, bagaimana mau gua raba-raba, namanya juga orang udah terburu-buru. Iya, yang anak tawang kan tetangga si Incek. Per! Iya. Gabel! Oh iya. Sekali gak kedengeran gua. Wah, Ini bacot lu bau jengkol dah. Ini anak mau banyak makan jengkol. Ah, enggak ah, wangi ah. Nih, terkadang ngusruk, tidak ada nih anak nih. Ini sebenarnya lu mabok apa? Gua? Iya. Tahu mabok apa gue ini? Jangan-jangan lu minum nadol kali ini. Eh, Nadol di sini. mending daripada lu main slot mulu lu. Lu sendiri? Saya? Iya. Aku sendiri mau sama siapa? Saya? Gua kira sampah. Bang, ini begini. Ya, besok begitu. Pakaian bini nggak ada yang utuh. Atau mau utuh mulu, mau kagak beli-beli. Ada apa, Jun? Ini begini, Bang. Tolong bentangkan kepadaku. Oh, begitu. Iya. Akan kubentangkan kepadamu. Iya, apa itu, Tong? Udah, ke Indosiar aja lu. Ini begini, Bang. Ya. Saya sampai ke rumah abang saya ada tujuan. Oh, apa tujuannya? Maksud tujuan saya datang ke rumah tangga abang, saya mau ngajak abang. Kemana? Ke rumah kawan kita lagi yang lebih tua. Siapa tuh? Si Ceplek. Si Ceplek? Kan dia udah pulang ke Subang. Udah balik lagi dia. Udah balik lagi? Balik lagi. Pantes tuh anak kuping gua keter aja. Abang mau nggak saya ajak ke rumah si Ceplek? Terus kita kalau sampai ke sono kita membahas masalah apa? Kita diskusi bertiga biar lebih enak lagi. Kompromi sama dia. Betul. Karena dia kawan kita. Benar, benar. Oh, jadi begitu. Iya. Ya, ini hari lu jangan lama di rumah tangga. Maksud abang? Lu kan bilang mau samper si Ceplek. Ya, lu gua kawal. Ayo deh. Berangkat sekarang. Ayo. Ah, baik 1, 2, dan 3. Berangkat saya samper rumah Ceplek, apa kabar? Lagi berdoa. Apa, libat nih ngomong-ngomong sih. Apa gago tadi. Wah, tukang promo. Wah, semuanya deh, tukang keset di foto tuh. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara, berangkat ke Serang, tengok rumah tangga. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Kita hampura dulu, Dok. Iya. Buat Bapak Camat kita. Iya. Bapak Kecamatan Kosambi, Bapak Haji Asnawi. Orang bijak, Dok. Iya. Hiburan untuk masyarakatnya, mudah-mudahan diberi sehat. Amin. Alhamdulillah. Kuat. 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 Bapak kita Iya. ngasih rokok di Sokam. Di Samsu. Sokam. Sokam. Bahasa apa itu? Bahasa Reman. Waduh. Kantongin, Dok. Iya. Dok, nyeplos kagak ini. Enggak rapet udah dijahitin sama bini gua. Oh. Bang Sahrul. Iya. Waduh, tambah lagi. Nah. Pak RW Joko. Iya. Benar. Oh, benar nyambung lagi tuh. Yang ngasih rokok rupanya ngomongnya begitu, Dok. Ya, biasa kalau iya. Orang Yugoslavia ya. Rokoknya bagus, Dok. Harum. Harum. Tapi manis. Iya, harum manis. Kantongin dulu, Dok. Kawan. Benar itu. Bang Doger. Iya, samperin dulu, Dok. Aduh. Wah. Oh, nyambung lagi. Alhamdulillah, Dok. Iya. Kawan kita Bang Doger, Bunda Kumis. Ngasih rokoknya Bang Doger. Andalan buat kita, kita buat Pak Camat. Iya. Oh, di depan. Pak, kantongin hampura, Pak, ya. Benar. Oh. Hah? Itu masa jagoan joget, malu sama Pak Camat. Kagak boleh. Itu. Woi, dulu. Woi, dulu. Ini pada ambek nih. Pak, hampura, Pak, ya. Masa jagoan disuruh joget, Pak? Dulu, op. Izin dulu sama Pak Camat, boleh enggak? Boleh, Pak. Boleh. Makasih, Pak, ya. Ada gocapannya. Senggenep, Dok. Gua sampai minta izin sama Pak Camat. Lah coba dah, joget aja gua minta izin sama Pak Camat. Lumayan 50.000. Buset, yang ngasihnya orang PA. 50.000 lumayan. Kentut. Yang 50.000 mah dilempit sampai kenceng. Yang cebah nando. Udah begitu gua mau joget sampai lelet buset satu doang. Alhamdulillah. Alhamdulillah juga. Kantongin. Biar pada sehat. Tuh, tuh, tuh. Apa itu mau orang gila? Lumayan dok. Pak, ya dikumpulin Pak. Bapak kita. Belum Bapak Camat, Bapak Haji Asnawi. Waduh. Bo, orang bijak dok. Ih. Bentar lagi udah ngebungkusin sama dok. Bungkusin buat ceprek. Atuh, kantongin dulu. Ye, balik lagi aja. Ye, balik lagi aja orang gila. Ngapain itu dia bolak-balik mulu? Buya. Oh. Gesit ini. Iya. Biarpun kita PA dikit gak bismillah mah bisa. Iya, ngaku PA ya. Iya, ngaku dong lah. Kita mau orang jujur. Alhamdulillah Pak Camat. Wa fi syukurillah. Wa nikmatilah. La haula wala quwata illa billah. Kalau ada tambahin lagi lah. Doanya hebat. Doa dok. Iya. Tuh, abang kita Abang Dedi yang punya PKLB, yang punya PLKB. Buset emang orang majir. PKLB, Oh, iya. pencinta kesenian Betawi, makanya Betawi harus kita lestarikan supaya berkembang biak. Emang PKLB artinya apa? PKLB, pencinta kesenian Betawi. Salah. Apa? Pekerja kuli bangunan. Pinter dia. Nih lu yang PA, gue yang geblek. Samperin. Lumayan dok. 1, 2, 3, 4, 5. Kalau 5 berapa dok? Ah, 5. Ya, itu. Bang Ican, iya kan gua jago laut. Oh, PA nih, jagoan. Ikan gak besok pagi belum belanja PA. Om PJ Betawi Cengklong. Iya, belum mandor petir dok. Lu udah siap. Waduh. Aku mesennya buat yayasan diobalin Pak Camat dia nggak ada. Cuman ada MBK doang. Oh. Biar pada berkah sehat. Kantongin lah. Amin. Amin. Semuanya Pak Camat juga biar panjang umur. Sebab ini ulang tahun kecamatan yang ke-32 tahun, Dok. Iya, benar. Hah? Nggak terasa 32 tahun Pak Camat kita, Pak Haji Asnawi sekarang. Iya. Maupun dari staf-stafnya, maupun dari anggota Satpol PP dari A sampai Z, biar sehat, biar barokoh banyak rezekinya. Amin. Oh. Yayasan mulu. Kita mah nggak ngambil yayasan. Bini kita yang sekolah. Iya tahu. Lagi kecil nggak sekolah, cucu udah beroyotan sekolah. Iya pok, mana bukunya kecil. Nggak sekolah kentut pakai berjanji. Iya. Udah pok ah, ya. Ya, yang namanya Mat Ceplek guyon humor sudah pekerjaan Mat Ceplek. Mat Ceplek kawan banyak. Hidup seorang menjadi preman, dok. Tapi saat ini kalau gua pikir-pikir jadi preman, lu tahu yang namanya orang jadi preman. Preman? Iya. Pre kerja orang mangan. Tuh, pinter. Sulit cari duit, pelit orang di kampung. Kita usah asup juga udah pasti kita kena hibahnya atau kena imbasnya dari orang kampung. Sekarang gua punya tujuan lain sama kawan gua, dok. Mungkin abang gua Bang Kilap nih ntar yang nerangin semuanya. Ya, ini hari. Sebelum berangkat ke rumah pimpinan Bang Kilap tunggu pandai kawan si Arjun sama Mat Gaper. Mokir pendapat gedor bumi lempar kepalan bagaimana mesti. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang datang sampai. Tangan gua hilang, tangan. Atau lu jalan ke barat aja kenceng mau kemana? Buru-buru kemana? Buru-buru mau ke rumah si Keple. Oh, emang arahnya ke sono? Iya, mau kemana emang? Ke sono mau pulang. Iya. Lu pulangnya bukan ke sono. Iya. Sampai ini kita. Sampai kita. Mana rumahnya? Ini. Ini rumah si Ceple. Iya. Mana lama-lama rumah masih batako aja. Bagaimana emang dari sononya udah begitu? Ini bagaimana nih? Saya tes. Tes. Abang sudah. Lo ketok. Ketok pintunya keluar lu tumbuk bobokong. Buset ditumbuk. Ya habis diapain? Pukul. Ditumbuk aja. Nah, abang belah sono dah. Jangan mengucap salah. Kita jagoan. Jawara. Iya. Abang sono no. Gimana? No, sono. Gua tukang kopi ya. Tukang kopi lama, Bang. Coba gua liatin. Le. Saya sampai. Kawan. Betul. Thank Kata lu ngapain nyabut golok, PA? Kata dia mah gua maling motor kali mah. Ini anak ngadu mau gua ngedeprok, sama si Ceple ngedeprok nih. Dari kemarin kalah melulu, lu nggak ada kemampuan. Ngap. Buset, ngap. Jurus mana? Jepret payung seliwa cimande cibubur. Aduh, kayak 2-3 aja itu. Loh, kok tangan gua refleks ke situ? Hampura, hampura. Lagi. Lagi. Buset, dok nambah pengen digebuk lagi. Mertua saya ya. Oh, mertua. Iya, iya. Untung gua kagak kesewan. Digebrak jatuh, dipukul jatuh. Kakinya si Impur nih anak. Impur mah biduan no belakang. Mana dia? Nah, latihan. Begini aja. Ya. Kan gua mah kawan sama dia nih. Ya. Sama lu juga kawan. Betul. Gua mau salaman aja lah. Apa? Mau salaman aja. Jangan jadi golok-golok, jangan pakai main. Jangan dipakai main golok. Jadi gua harus ngapain? Ayo, tes juga. Gua mau ngadu. Ngadu. Gua mau ngadunya nih abis basah kering. Abis basah kering. Kering. Iya. Aduh, basah semua. Enggak, maksud gua, basah. Basah. Basah, basah, basah. Basah. Golok dipakai main gini anak rendah. Le. Salam hormat, Le. Iya. Berantem PA. Buset, lu deketin gua lu. Aduh, taruh, lu ngapain diberhentiin lu? Sini, sini. Hah? Lu kesini. Lu. Kenapa lagi nih? Jangan ketawa. Nangis PA. Ngapain nangis? Jagoan nangis. Gua nangis bukan diomelin sama lu. Habis. Bukan karena gua takut sama dia. Terus. Kakek gua lu injak. Ya Allah. Kakek gua semengga-mengganya lu. Tadi lu ngedenger nggak? Apa? Kan gua mah antar abis basah kering. Iya, lu dengerin aja, liatin aja. Le. Ngadu. Ngadu. Lah iya Pak Camat tuh lihat kok. Gua mau tes. Sampai di mana, Pak? Emang gua sepeda listrik. Kawannya kawan, gua mau nguji perak tembaganya sampai di mana. Kalau nggak dicas nggak jalan. Lah cucu gua bingung mau naikinnya orang belum dicas. Atau bagaimana dicas orang lubang cas anak goblok. Berantem. Ya. Lu pegangin. Pegangin. Baju gua Jun. Ah jangan dah ada rokoknya ntar hilang. Ini baju gua aja pegang Jun nih. No sama penitipan gua. Siapa? Itu kalau ibarat motor metik. Nggak punya gigi. Giginya habis bekas nenen mulu kali. Ya, awas, jaket gua makan ada autannya kan ada sopel. Gua sewot aja sama si Kepe ini anak. Gede bohong lama-lama. Pinjem duit bilangnya betulin motor balik lagi. Awas. Bapak hilang duit gua pokoknya kurang dari 700 gua tuntut gua. Berantem, ayo. Dulu. Lah gua nggak mati sama dia, mati sama lu gua sawan. Ayo. John, pegang golok gua. Berantem. Pasang kebo-kebo. Kuda-kuda. Kebo. Kuda. Kebo gedean, PA kenanya dalam. Ya udah, gua mau dikatain PA tapi penting lu blow on. 09. Kemarin gua kena piong nggak dibayar. Kering disaksiin sama Pak Camat. Lah iya. Gua punya kepelan kena mata, mata bonyok, kena muka, muka bengkak. Ah, mukanya kali emang udah bonyok. Gua tangkap. Ibu-ibu, bapak-bapak, saksikan monyet sama anjing. Kecatrok kepala gua dah. Atau gua ngomong juga belum selesai. Bapak-bapak, ibu-ibu saksikan jago sama jago lagi ngadu lah monyet. Oh boleh. Lu mau lari kemana tangan lu tetap sama gua berapa? Mau lari kemana orang Pak Camat lagi? Tenang. Lu melok aja sih kayak orang kaya nih anak. Asli berdua pernah ngapain? Hah? Ngapain berantem temen sama temen, ngapain berantem lu? Atuh nih tangan lu kedangder gua ini. Pada PA nih berdua nih. Sama temen pada berantem. Gua mau ngetes. Jadi juga pundung si Cepe dah. Hei, naik, hei. Aduh, umpannya apa nih anaknya? Apa lu mau kemana ke sono? Jelek banget nih adatnya nih. Emang dari sononya jelek, jangan diceritain, PA. Emang emak gua sama bapak gua bikinnya kurang rapi. Gua bikinnya dari kangkung. Dari kangkung? Iya. Terus? Emak gua mengangkang, bapak gua melengkung. Begitu keluar bayi dibungkusnya, dibedongnya bukannya sama kertas bahan. Punya jaring kertas semen. Udah. Kenapa? Nah, kita sama temen berantem. Gua belum puas. Lu belum puas. Puas. Gapir yang mukur gua lu jadi jingklakan. Wah, beneran ini masih sialan. Gua tenang lu. Gua badut. Aduh. Enak opak. Apa? Kepala gua. Enak tuh opak. Opak apanya? Kepala gua nggak meledak opak. Udah jangan berantem. Temennya aja berantem. Besok masih main lenong lagi. Ntar aja lu di sini mati, besok panjak siapa lu? Kurang dua jadinya ntar besok panjak. Mati lu. Oh, enggak. Emang kenapa lu? Lah, gua belum pengen, PA. Belum pengen? Belum. Ber, Le. Jun. Arjun. Kemana lu Arjun? Tunggulah aku Jun. Jubah hitam ini, tongkat panjang ini, menjadi teman sependeritaan. Lu mah enak joget, lu ngeliatin tuh nyanyi. Atuh nyanyi giginya ngancing, matanya melotot kayak orang kesandingan. Ih, gua kaget ngeliatnya. Ini anak. Emang lu dari rumah ngimpi apa lagi malam? Lah emang mata gua melotot. Mata melotot, gigi ngancing. Sewot gua sama dia. Udah. Lu udah datang berdua. Ke tempat gua suatu penghormatan jiwa lu, jiwa muda. Hah? Bim Bim. Bedeng. Bedeng bersatu. Bedeng bersatu. Bim Bim. Temennya Bom Bom. Ngapain Iya, sama makasih gua lu? Temen lu si Bom Bom. Kang, terima kasih kita ucapin. Ya, Bim Bim. Bim Bim bersatu. Embang Jaya. Jaya. Merdeka. Merdeka. 17-an ntar. Ya, Pak Camat udah nungguin lagi noh. 17 udah pasti lenong ini lagi. Bang Bim Bim. Hebat. Yes. Oh, yes. Ini kumpulin. Lu apa dikumpulin ke lu? Kumpulin ini dari Bang Bim Bim. Bang Yes. Bim Bim. Kantongin ntar hilang. Enggak. Babai dipasangin pakong awas loh. Udah. Ceplek. Iya. Gua datang sama si Arjun ke tempat lu emang sengaja ya. Karena yang namanya kita kan lu bilang anak preman. Betul. Gua juga sama anak preman. Nah, Perlu makan, perlu pakai, perlu segalanya. Walaupun lu hidup bujang. Bukan begitu. Ya, maksud coba. lu bagaimana coba Jun? Ini gua datang kemari cuma mau nganter si Gaper ke lu. Jadi tujuan lu nih nganter si Gaper, Iya. lu datang ke rumah gua satu. Tujuannya cuma mau nganter si Mau Gaper. nganter si Gaper soalnya Lu gua mau apa lu? tadi gua dapet kobel. Buset, dirojok sekalian di kobel. Ini apa ya? Di bel. Ya, yang ketik. Iya. Jadi bini gua lagi mau lahiran. Oh, udah berapa kira-kira? Mau bukaan berapa kira-kira bini? Ini mau kebuka yang kalau kagak salah ke 90. Ay, atau meledak perut bini lu, PA? Gimana ada bukan 90? Ada ke 9. Lah. 90 mah tinggal merojol. Orang lahir gampang, kemarin aja gua mau lahiran bukaan satu udah melojor. Oh, bukan satu yang melojor. Udah melojor. Cepet amat. Berusut aja. Mukanya Udah. Gua tahu emang tujuan lu. Ya. Lu kawan gua, Jun. Hmm. Gaper juga kawan gua. Betul. Boleh dikatakan kita berempat sejalan waktu tadi. Hmm. Boleh dikatakan kita preman. Benar. Hah? Preman. Siapa yang nggak kenal kita berempat? Betul. Pimpinan kita Bang Kilap. Bang Kilap. Cuma kita menjadi preman yang adil. Lu juga adil. Si Gaper juga adil. Lu juga adil. Nah, kita bisa merampas duit orang, orangnya kita nggak aniaya. Nggak kita bunuh. Nggak kita bunuh. Sebab kalau kita bunuh merugikan semua. Iya. Taruh kalau misal kata kita nggak bunuh orang itu, kita dihukum juga ringan. Hukum juga Kalau ringan. kita bunuh orang itu mati korban, anak bininya susah. Benar. Hah? Kita hukumnya nambah. Iya. Itu. Jadi ini begini. Lu Per udah gua anterin ke si Ceple. Ini sekarang gua mau pergi dulu. Lu mau pergi? Mau pulang dulu gua. Gua Ayo. terima kasih sama lu. Baik dah. Iya, punya ongkos lu. Iya. Punya ongkos nggak? Enggak. Nih duit cepet ada kembaliannya gocap. Duit cepet ada kembalian gocap. Iya. Ih, PA. Ada. Nggak ada. Nggak ada ya udah. Gua sama si Ceple nggak mau ngelongok ya. Ini lu gua kasih ongkos. Ongkos. Pegang. Oh, ini Iya. gua dikasih ongkos. Kasih. Ongkos itu ongkos. Ya gaper orang bijaksana. Sebenarnya gua mau nggak mau nerima. Iya. Tapi kalau dipaksa nggak apa-apa. Iya. Cuman jangan lu beliin apa-apa. Di belakang itu bagian bertiga itu. Ya. Hati-hati lo. Hebat si Arjun kawan kita. Simpatinya sama kawan masih luar biasa. Kita namanya sama kawan. Doain. Semoga yang bininya lagi mau lahiran selamat. Selamat. Nah sekarang begini Pak. Iya coba. Nih hari, gua nggak bisa ngebentangin. Iya. Kita tukang jalan. Betul. Ada saudara kita yang tua. Ah. Bang Kilap. Jangan lama di rumah tangga. Kita gua. mengadu hal. Kita mengadu hal kepada Bang Kilap. Nah, sebab dia yang tua. Itu. Kita bisa aja jalan berdua tanpa melalui Bang Kilap. Tanpa melalui Bang Kilap. Tapi kalau kita kewatang tertangkap, apa kata Bang Kilap? Nah, kapan waktu kita berangkat? Sekarang, jangan lama. Jalan duluan. Baik. Nah, berangkat ke tempat Bang Kilap. Tengok Bang Kilap bagaimana kabarnya. Berangkat. Bakot ngiren gada. Waduh. Liatin gua lo. Nih dia nih tukang kerobong nih. Gua telan dari kaki. Waduh, rusak. Lu tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Waduh, orang Sulawesi aja mandar. Bini mampus. Ya. Mertua modar. Mertua mati juga. Mati. Yang siapa namanya? Nenek pecah. Ih, tukang opak dia mah. Tukang obat juga kaya. Oh, Bandanya di wetan sebau. sebau, Di kulon sebau. sebau di tengah-tengah. Ambreng-ambreng. Waduh, Mati mertua gua. sakit apa itu? Kena flu babi. Mainnya di rumah kode encong aja. Atau kena flu babi krik-krik mampus. Itu bini mati juga. Bini gua Yang namanya siapa itu? namanya si Sena. Waduh. Cakep bini gua kan kakinya pedok. Kakinya pedok diceritain. Ya gua kalau mau tidur sama bini gua minum aja topi miring. Waduh. Orang kalau udah mabok apa gak dikacar? Iya. Keton dengkul dilepit aja dikacar. Iya, tukang kerobong begitu nih. Keton kali kata dia jalanan besar yang namanya orang mabuk dia Iya, terajang, bener. kecebur dia. Mati juga bini. Mati sekarang. Sakit apa lagi tuh? bini? Gara-gara ngegoreng tempe. Goreng tempe pakai mati. Waktu itu ngegoreng samsinya pendek nungging, kancing kutangnya nggak atas putus. Waduh. Buset tetenya kecebur di penggorengan. Atau melepuh. Buset. Sampai geseng. Mati. Mati. Iya, udah kakinya pedok mah iya. Iya. Ada lagi yang pakai ingatan siang hariku dengan malam. Asik. Apa itu? Pentil tetenya kayak jempol kaki. Yeah. Semua. Mulut gua lebar. Gak dapat anak ngomong. Dapat satu Laki perempuan. perempuan. Waduh, udah gede. 17 tanggal 2 besok. Waduh, seneng Gua itu. mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana itu? Lu mana tahu ke Serembaran aja keder lu. Pilok. Sono di Belanda Oh, kuliah. ngambil S1, S1 ya. tahun depan ke Inggris Ke Inggris. ngambil S2. S2. Nah, Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. ngambil S3. Nah. Enggak dagang es. Ya. Kang cincau kali. Waduh. Cakep anak gua. Iya, ngambil ke bapak. Kemarin yang bawa yang rancong bawa sepeda, gua injak-injak sepedanya. Waduh. Siapa itu berani-beranian Nggak aja? tahu anak jagoan ngancong bawa sepeda. Iya. Mana matanya rada cier lagi. Aduh. Ngomong-ngomong, namanya siapa tuh anak? Anak gua namanya? Iya. Si Vanessa. Waduh, nama artis tuh. Oh, iya, nama anak Vanessa. Benar. Nong Vanessa. Iya benar. Waduh, benar. Bang. Waduh. Udah mah yang udah mati jangan dipikirin. Iya. Ntar babak kawin lagi sama orang gili miring. Tuh. Gili miring mana gili miring? Gili miring no di sono, yang miring-miring juga Udah, Emang bapak masih laku? ya, bapak mah nong kayak emas 24 karat. benar, nong. Asal dipilih-pilih gak dibeli aja. Benar. Udah makan lo? Lo mau makan apaan, Mbak? Ya makan nasi. Makan batu lo. Beras kita udah nggak ada, Pak. Habis. Habis. Kemarin sembako dari RT mana? Karcisnya kan bapak jual lagi. Nah. Emang gua yang megang. Buat apa itu? Gua jual. Jual. Sama tukang mie cepet malah laku. Ih, Duitnya gua pasangin kodok sama kiong. dapat betul. Keluarnya gitar. Atau kodok binatang main di sawah, masa keluar gitar? Tolol. Mbak, Bapak jangan kawin dulu, Pak ya. Di anak. Atuh nong gantian yang kawin, Mbak. Anak gua kalau udah gede pantasnya jadi apa nih? Jadi lurah. Jadi lurah. Nggak pantas. Camat, jadi camat. Nggak pantas. Oh, jadi sekcam. Bukan nggak pantas. Habis pantas jadi apa? Yang pantas jadi hansip. Ya. Waduh, cita-citanya. Tapi lu jangan anggap kecil. Kenapa tuh? Hansip itu menjembatani masyarakat ke pemerintah. Iya, benar juga. Orang kebanjiran hansip disalahin. Hansip, benar. Rumah kebakaran hansip Hansip. disalahin. Orang kawin kagak nikah hansip Hansip. disalahin. Kalau ngukur tanah? Ngukur tanah hansip enggak dipanggil-panggil lagi. Waduh, gua berhenti jadi hansip gua. Sepatu, segala sepatu bot, ban, topol, gua lepas, gua tinggal. Giliran orang kebakaran gua disalahin. Giliran ngukur tanah gua nggak ditengok-tengok kacang. Nong. Ya, Mbak. Lu sekolah yang tinggi ya, Nong. Biar bapak juara yang penting lu belajar. Mbak. Tapi tadi Nong di sekolahan disuruh pulang lagi, Bapak. Kenapa lu? Lu nyolong kapur lu? Nong ditagih bayaran. Anak gua ngomongnya rada idiot. Oh, begitu ya? Kenapa emang? Waktu emaknya bunting 9 bulan gua di penjara. Oh. Emang kalau gua ada di rumah gua tuain nggak begini nih anak. 6 bulan. Iya. Jadi lu berantem sama temen-temen lo? Nong ditagih bayaran. Ditagih bayaran? Lah jagoan mah nggak bayaran. Nggak gua rubuh-rubuhin sekolahnya. Bayaran lah, anak lurah aja bayaran. Emang bayaran? Bayaran. Guru lu laki perempuan? Perempuan, Mbak. Bilang, Bu, besok bulan 3 dibayar sama bapak. Oh, tenang, Neng. Bulan 3 tuh, Neng. Bulan 3, Pak? Iya. Januari, Februari, Maret. Bulan 3. Lah bener itu. Bulan 3 sama bulan Maret. Januari, Februari, Maret, bener. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Ya. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Sampai lindung bepuduk juga nggak ada itu. Dari mana gua mau bayar kerja kagak gajian belum? Ya. Udah ya, Nong. Ma. Hah? Mama. Udah tuh idiot ini anak bener. Kudunya disuntik mati. Pak. Hah? Nong diajakin jadi biduan boleh, Pak? Nah, bener itu. Jadi biduan? Yang nyanyi? Iya. Wih. Nah, disawer duitnya banyak. Kagak demen gua punya anak jadi biduan buat gua juara juga. Lah emang kenapa? Apaan biduan mah duit aki-aki udah mau mampus dia ambil. Ketahuan yang nyawer sendalnya sebelah lain, masih dikerowot kantong. Udah gitu begitu ke belakang suruh beli es lagi sampai ketemu di tomberan. Aki-akinya tolol lagi. Iya, jangan jadi biduan, biduan mah matinya lama. Kenapa emang? Udah di tenggorokan masih begini aja tangannya. Nyelawat di baskom lagi, kata gua bang, nyelawatnya di tangan, begitu taruh di tangan, pet aja mati. Rupanya di dunianya tukang ambilin duit orang. Iya. Begitu mau mati kudu nanggapin duit orang dulu. Aduh, jangan-jangan mendingan lu jadi dongdot. Nah, cocok nih. Emang kalau dongdot sama biduan lain, Mbak? Lain, kalau biduan mah yang soek mulut atas. Ini nih, Pak. Oh, ditunjuk lagi. Kalau dongdot, Pak? Lu rasain aja. Tunjuk lagi nih, tunjuk. Apalagi lu ketemu sama orang Arab. Aduh. Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya kagak ada. Mati kali. Mati kali. Iya. Barang gua tanya kata dia ngeunah. Nggak tahu yang gua kawin orang Baduyut. Udah jangan. Pak. Terus dong bagaimana, Pak? Lu belajar ngaji, mondok. Nah bener tuh. Masukin pesantren. Mau pesantren kalong apa mau pesantren duduk? Tuh. Yang bagus yang mana, Pak? Pesantren kalong bagus, pesantren duduk juga bagus. Benar. Cuman kalau pesantren duduk mah dari rumah bawa bebek 2, laki sama perempuan. Iya. Sama beras 2 liter. Itu. Jadi kalau mau makan nungguin bebek nelor. Jadi kalau bebeknya nggak nelor? Udah aja nggak makan. Zaman dulu mau begitu pesantren. Iya, benar. Zaman sekarang aja leman tiap bulan dibesuk. Udah belajarin. Belajarin apa, Pak? Ilmu Bapak. Katanya mau diajarin ngaji dulu. Ya ngaji lu mau? Mau. Jadi mau ngaji kalong? Iya. Yang pergi sore ntar jam 9, jam 10 baru pulang. Itu namanya ngaji kalong. Itu? Ya. Yang nginep aja, Pak. Nginep? Iya dia mah. Gimana? Badua di atas ban. Tuh. Badua di bawah bin. Tuh. Badua tidak pendun. Artinya? Ban dalam ditambah lama sabun. Bocor kali. Iya. Ada lagi no. Gimana, Pak? Alif jabar el dada pendun. Kodok jengkel kadal ngadu. Kodok jengkelnya kayak bagaimana? Udah kebagian duit sama si Tasim. Jangan. Jadi nggak begitu ngajinya? Iya, itu namanya ngaji cecurutan. Ngeja, ada juga orang kampung mah cecurutan. Jus ama. Iya, yang ngeja. Iya. Kali yang ngajinya begini, Pak. Likuli umajati lumajah. Oga kuli, oga kerja, maunya kagak harus aja. Oh, Tukang gendang itu mah. Dasar emaknya bego, anak-anak bego. Diajarin begitu, no. Emaknya suruh beli apa? Beli kopi. Bukannya beli kopi ngecak pakong. Emaknya dia kalau nggak gara-gara pakong nggak bisa baca. Ya ilah, binatang main di laut tulisannya aja prototin aja besok bisa. Bisa baca. Waduh, udah banyak. Sekolahnya bagus juga tuh di pakong. Emaknya dia. Belajar. Ilmu bapak. Ini ngomong-ngomong nih Pak Kilap. Hah? Iya, jadi nggak ini kawin, saya nggak janda nih. Mana? Gua. Iya. Jandanya. Iya. Waduh, putih orangnya. Oh. Di Cengkong. Oh, ada. Ada. Gua emang setuju orang yang putih. Tetenya 12. Ya buset. Semua babunya kodeng engkau. Masa iya gua kawin sama babu? Belum ada, belum ada. Iya, Pak. Pelajaran yang belum bapak. Iya, Pak. Bener tuh. Waduh, perhatiin tuh, Nek. Gua takut anak gua laki perempuan sama. Ya, anak perempuan sih diajarin. Gua takut dia malam minggu jalan ke Tanjung Pasir. Kenapa? Diganggu sama anak-anak pang. Aduh, anak apa? Pang. Sekali lagi. Pang. Pernah ada yang nganting-ngantingnya kayak pelek sepeda. Oh. Segala botol aqua, bannya, motor yang ada ke serai roda. Gua gini lewat di terajang dia prepet. Waduh. Gua sampai kesewan. Yang kaget. Iya. Sawan. Iya itu. Lu lihat deh. Iya, Pak. Perhatiin, Nek. Melotot. Ah. Melotot, mata lu melotot. Iya, Bang. Enggak, ya. Perhatiin, Neng, perhatiin. Ini lagi dilatih. Nih, Nong. Hmm? Bapak boleh dikata belajar ilmu. 40 malam, 40 hari, Bapak nggak makan nasi. Makan ya, Bapak? Uduk. Ih. Gurih itu mah. Lain uduk sama nasi. Iya, lebih gurih. Uduk mah ada daun salamnya. Oh, dimakan dah tuh. Enggak, dia makan daun salam orang PA. Coba. Iya, Pak. Wah, itu modalnya udah ada tuh. Modalnya udah kayak anak, aduh ampun dah. Apa, Pak? Dasar kata gua malu dongdot. Bapak yang ngajarin. Terus jangan dibawa ngentit. Nggak boleh, Pak. Itu membangunkan bulu roma. Asik. Dasar emaknya nggak boleh orang mau pakai celana. Yuk, coba Bapak lihat sekali lagi. Iya, Pak. Diperiksa. Tangan pada keriting begitu tangan. Malu sih bedongnya pakai keraras. Bedong anak pakai bujur, jadi tangan nggak pada keriting. Perempuan kalau tangannya keriting, perutnya jembluk, pakai baju apa aja nggak pantas loh. Boleh Bapak megang tangan dulu, no? Ya, kasih. Boleh kali. Satu Bapak manjak di mana senang. Di belakang nggak boleh megang, di depan nggak boleh megang. Di mana Bapak untungnya, no? Oh, saya jagoan nangis. Boleh kali. Oh, sedikit aja. 1, 2, 3, ya. Waduh. Oh, mama mau kencang-kencang. Ketek lu bau stroberi. Tarik. Coba yang kere. Tangan bagus tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Kalau terlalu rapat nggak bisa, Nong. Kenapa? Bapak lebarin ya. Lebarin, Pak. Boleh. Ya. Iya tuh. Ih, kenapa itu? Jadah bau kampret kebakar. Ilok ada kampret kebakar di situ. Mungkin ada sarangnya. Oh. Nggak tahu bagubal sih. Sarangnya gelap kampret. Itu sebenarnya bukan sarang kampret. Apa? Sarang pahlawan dari Gua Selarong. Oh. Begitu ditembak dia ngumpet di situ. Betah. Enggak ada, enggak kena ditembak. Betah. Tarik. Wah. Vanessa. Ya, Pak. Namanya doang yang gua Asik. nahanin. Baba sekarang usaha ngerampok udah mau berhenti. Hmm? Karena semua udah banyak keamanan. Ya, Pak. Baba mau bingung usaha apa. Baba mau usaha apa? Ya nanti kalau temen Baba nyampe kemari, Ya. bilangin Baba lagi nyemprotin ayam di belakang. Ya, Pak. Baba masuk dulu ya dong. Ah. Kreo. Pintunya dari bide. Siapa tuh? Siapa tuh? Siapa tuh? Hoi! Sendal jepit, sendal sawal. Matanya sipit kayak anjing. Cinlau yang mana Cinlau? Siapa lo? Boleh kenal? Oh, kamu bertanya. Oh, tentu saja. Jangan ya, Dek ya. Emang kenapa? Mau apa lo datang ke rumah tangga gua? Woi, dibalakan dia. Apa betul ini rumahnya Bang? Oh, lu mencari bokap gua. Woi, sini Plek. Anak Jawara ngomongnya pakai bokap. Bokap apa sih? Bokap. Kalau di kampung gua itu bokap kebo ditangkap. Kalau setahu gua bokap itu bukan kebo ditangkap. Itu yang digulain dalamnya apa itu? Oh, combro ya. Bapak lu ada? Bapak gua? Iya. Lu mau ketemu bapak gua? Oh, tentu saja. Tapi lu jatohin dulu gua. Jatohin dulu? Udah dijatohin baru ketemu om bapak lu. Oh iya dong. Oh, emang apanya ini? Gua? Iya. Lu dengerin nih. Oh, gua dengerin sampai subuh. Taruh lilin di atas lap. Nih, kenalin, gua anak sekilap. Gua jawab sama. Ikan sembilang dibungkus sama elap. Udah dibungkus dibawa ke Bangkuri. Lu bilang anak Bang Kilap, tapi sayang punya pacar orang Puri. Pacarnya orang Puri. Itu yang matanya nonton sebelah. Enak aja lu. Jangan banyak omong. Iya, kenapa? Lu berani nggak ngejatin gua? Wah. Le, lawan gua. Giliran lu. Ah, lu lawan. Udah jatuh di bawah, ntar gua dari atas timpanya. Lu kan kumis gua kayak peteng, gua ngelawan perempuan. Ah, lu udah biasa ngelawan perempuan. Ayo, Neng. Apa? Siapa nama lu? Lu mau tahu nama gua? Iya. Vanessa. Vanessa? Bukan dia kecelakaan di Cipularang? Siapa? Vanessa. Gue? Iya. Ini gue masih hidup. Inna wa inna. Wa inna mama gua di bawah. Kalau memang lu anak Bang Kilap, apa tadi lu omong persyaratan lu? Kalau gua pengen ketemu bokap lu. Lu jatuhin dulu gua, baru lu masuk rumah tangga gua. Pak Camat, bagaimana kalau saya jatuhin nih hari ini? Maunya di atas apa di bawah lu? Lu maunya di mana? Gua nggak mau di bawah, Bang. Kebocoran. Ayo. Ayo. Lawan anak jagoan pantang mundur. Lawan. Lawan. Anak jagoan. Lawan. Mana anak gua itu? Vanessa. Iya, Bapak. Ayo udah nyampe di Sungai Tahang. Vanessa. Iya, Bapak. Mana nggak pakai celana dalam? Ya Allah. Tungguin Bapak ya, Nang. Iya, Pak. Tungguin. Gua kira terbang urat gua pengen trek megangin tiang. Gua pengen mendak-mendak. Jalannya kayak semar. Nah, hai, Vanessa. Kenapa lu berantem gua diajak muter aja emang gua komedi? Gua kebelet. Ngapain lu nggak kebelet? Wah. Iya. Gua kebelet Pepsi. Pepsi apa sih Pepsi? Lu mah ikutin aja, gua kagak tahu. Nih, enak ngomongnya macam-macam aja, Pepsi lah apalah. Itu kan bahasa gaul. Oh, gaul. Oh. Ayo. Ayo. Lari lagi gua bekuk. Lu masih berani? Oh, udah jelas dong. Lawan, Neng. nggak lari lagi nih. Lawan, anak jagoan. Lawan. Awas. Lawan. Ya. Wah. Wah. Atit-atit bapak moyang lu mampus. Lah, emang bapaknya siapa? Iya, ya gua. Enggak jadi dah. Diapain lo? Berapa kali? Kayak bagaimana? Coba bapak andein. Neneng, olah TKP. Oleh olah TKP dong. Gimana itu perempuan yang rambutnya kelibet sama gear motor? 2 kali dong. Mana dia orangnya? Orang semua. Kali campur. Pak Jago, ini penting ya. Iya, Maaf sebentar. Iya, nggak apa-apa. Kepada Neng Asipa, sekali lagi kepada Neng Asipa ditunggu bapaknya, ditunggu orang tua bapaknya ya, di samping sebelah kanan panggung. Sekali lagi Neng Asipa ditunggu bapaknya di sebelah kanan panggung. Nah, itu dia, Terima kasih. Udah ada tuh. Neng? Cing? Lu udah besar lu. Cing Ceple? Iya. Oh. Ai, salah ya. Masa gua nyium tangan lu? Kenal tuh, Cing Gape. Cing Gaper. Iya. Kecilnya mah gua pompon. Emang? Iya kan lu mandi gak kan keringetnya gua yang nyusutin. Cing. Gua lapin udah gede barangnya gua kagak tahu ya anak. Dulu digendong-gendong. Iya digendong-gendong, Pan. Sekarang mau gendong nggak? Enggak lah, sekarang mah. Berat. Berat. Enggak ah. Kucing gendong. Nggak ada ogahnya. Ah, pelit nih. Cing. Ya. Cing mau duit nggak? Duit. Duit mah bawa tadi. Terus sekarang? Ban kempes. Ya, Nong pengen dipersen sama Cing. Udah ntar. Ya ilah nih anak. Memaluin nih ada Pak Camat. Udah nih. Cek. Ah, Jong. Jong. Udah panggil bapak. Belum ketemu bapak? Belum. Oh iya, bapak lagi ngepanen ayam. Bapak masih hobi aja sama ayam? Masih. Kasih tahu. Cing Ceplek nyampe gitu. Oh iya. Ya. Sama Cing Gaper. Iya. Mbak. Mbak dicariin, Mbak. Bang. Iya, saya Bang baru gaceng. Emang nggak gaceng-gaceng lu? Emang, aduh maaf Bang keceplosan. Gaceng udah lama sih dari belakang tadi. Sama siapa lu? Sama Gaper. Per? Mana orangnya? Oh, saya Bang. Lu berdua? Berdua. Warung gini ngutang kopi. Kalau nggak dikasih bilangin warungnya ntar gua dupakin. Jangan lupa rokok lato. Berapa lama lu pisah sama gua? 2 minggu kali ya? Hampir 2 minggu, Bang. Mana hasilnya? Boro-boro hasil. Gua bilang apa? Kalau kita datang kemari udah pasti hasil yang ditanyain. Lu kan anak buah gua. Mana hasilnya? Hasilnya mana aja tuh? Lu kan cari duit. Selangkah kita jadi juara duit yang kita penting. Mana? Bang, saya kemarin tukang jalan, yang namanya tukang jalan bodoh miskin. Ya. Waduh, bahaya bang, yang namanya ngerampok zaman sekarang mah banyak razia. Ngopi dulu ya. Banyak razia. Tuh. Jadi rojok. Ngopi, ngopi. Ayo, lu minum, minum. Le. Apaan tuh? Jangan. Minum, minum, minum. Lu hargain. Hah? Jauh-jauh pengen ngopi, sediain kopi, adu-aduan ya. Ya, tapi nyeper. Anak gua boleh bikin. Iya. Itu juga boleh ngutang. Iya, Bang. Nggak ngopi mati sama golok. Iya, mati lu. Iya. Ngopi juga mati, dikudeknya begini. Ya Allah. Bang, bener anak abang cakep. Iya, boleh gua. Si Vanessa bersih. Cantik, bibirnya merah. Iya, iya. Mending mah kalau si Vanessa habis megang bibirnya, tangannya, megang pipinya, tangannya. Kalau tangannya habis ngurek bool, Enak gitu. Entut. Ayo. Udah minum. Tadi sebenarnya mah ayo udah ngopi, Bang. Minum, minum, minum. Ya Allah, inikah ujian anak yang soleh. Itu kopi enak. Kopi apa ini, Bang? Itu. Iya. Torabika. Torabika. Minum. Berdua lo. Sekelas itu juga boleh ngutang. Per, tungguin ya, Per ya. Gua matiin lo, lo kagak minum. Boleh anak gua capek. Minum, minum. Gimana, enak? Gila. Temen lo, bagi temen lo. Kopi apa, Bang, ini, Bang? Torabika. Tora kentut. Nih, minum, Per. Mati lo. Minum, minum, minum. Minum. Mati lu. Aih, Per. Minum, enak, Per. Enak, enak bekas buntal lu. Gua sama temen nggak sayang satu-satu. Oh, Bang Ilap sama temen nggak sayang satu-satu. Anak gua nyeduhin kopi, ngutang pinjam gua belain. Bener, Per. Jangan sampai malu gua jadi jawara. Tuh, kopi apa ini, Bang? Torabika. Torabika. Minum. Nanya lagi gua mampusin lu. Nggak dipinum, bagaimana? Minum. Minum, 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 minum. Ceple, lu bepeper di kere lagi. Sini. Kira jorok nih, di jago ingusan. Mana hijau ingusan. Ih, bikin gua muntah. Lu seles mau. Minum, minum, minum. Ini gua minum. Kopi apa ini, Plek? Ora tunggir. Minum. Saya minum, Bang, ya? Iya, minum. Ya, bininya dua-duanya gede-gede. Diam. Nih, Vanessa nyamer. Gua minum. Minum, minum, minum. Plek, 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 sini, plek. Tuh. Kenapa, kenapa? Itu kopi kan yang udah boleh jadi satu, gula dengan kopi sama susu. Merek apa ini? Torabika. Tora ketek. Boleh dong. Vanessa, kamu kan orang cantik. Ambil, ambil, ambil. Kenapa kamu bikin kopi seperti ini? Kamu pinjam saya biar gocap ya. Nggak mau dia enggak. Jadi lu merasa bingung adanya? Nah, betul itu, Bang. 2 minggu lu nggak dapet duit. Nggak dapet duit, perak-perak acan. Betul, nggak Kan dapet begitu, duit. Plek. Nggak dapet sama sekali. Biarpun sampai gua putusin kaki lu. Kagak dapet, Bang. Saya begitu mau dapet, saya mau ke Ciduk. Oh. Saya lompat berdua sama si Ceplek. Tapi lu jangan bawa nama gua. Kagak. Kalau misalkan kita ketangkep, si Ceplek, si Gaper ketangkep, kan yang jelek mah abang juga. Yang jelek mah nenek-nenek, torek. Yang jelek mah ini. Aduh, iya, benar. Begini anak-anak. Iya, coba. Jadi sekarang ini kita jangan lagi ngerampok pakai baju hitam. Maksudnya? Gua dengar di Cisauk Lu tahu Cisauk? Tahu, sono dekat Cikande. Daerah Bogor. Ya, ada orang kaya namanya Durasman. Gua pernah dengar juga nih. Si Durasman itu sedang mencari ilmu isi dua kalimat syahadat. Si Durasman. Iya. Orang paling kaya di Cisauk. Maksudnya gimana tuh, Bang? Nah, kita ngerapok dama ke rumahnya Durasman. Jangan pakaian baju hitam, celana hitam. Kita malih warna. Malih warna. Maksudnya mau berubah. Berubah. Jadi kalau pakai baju hitam, celana hitam, dicurigain. Iya, bener juga ya. Bener. Jadi kita berubah nih. Iya. Berubahnya nih jadi apa? Gua jadi kiai. Ai? Lu jadi ustad. Lu jadi merebot. Ai? Tinggal pilih. Lu jadi ustad, ngaji kagak bisa ustad. Ya pokoknya kita ngoceh aja udah. Atau bukannya begitu, Bang. Ini kita pakai bajunya berubah. Ini bajunya dari mana nyarinya? Orang pulang umroh kan banyak. Minta jangan ngambil. Ya. Ngambil satu-satu. Nong Vanessa. Yang namanya kerja begitu kita nggak gampang. Mali warna apalagi kita jadi seorang ustaz. Nggak gampang ini. Nggak gampang. Jadi begini dah, Bang. Iya. Saya turut apa kata Abang. Kita merampok mali warna hitam, serba hitam kita buang. Kita ganti dengan nyamarnya kita menjadi seorang ustadz, Abang menjadi seorang kiai. Betul. Waduh. Satu-satu kalau mau nyari baju putih. Saya dulu dah. Iya. Lo. Itu Abang udah dapat itu. Woi. Tas B-nya. Lah tas B-nya kayak bangkuang. Gua boleh dibagi sama Haji Macang. Bang hebat Abang. Iya. Abang udah dapat. Mana kali Haji Macang? Ada di belakang. Lu nyari ke sono. Dulu gua ngeliat abang gua pantas nih nih pakai baju begitu. Ih, gua mah awaknya awak sampiran. Emang gua mah lagi mendemari-hari bajunya 47 rupa. Makanya pakai apa aja pantas. Di situ udah punya longo, Pak. Tuh, Pak Haji tadi lagi ngejemur bininya. Ini bagaimana makainya ini? Awas. Pakai baju aja keder. Ayo, pantas ya. Solo Alim. Belum. Lah, Solo Alim. Gua bagi atuh lu. Ini tapi jangan dimakan, jangan dihabisin. Waduh, ini. Bang, kalau gitu saya nyari dah ininya, Bang, sejadahnya. Ya, satu-satu. Sama jubah kayak gitu. Ntar gua nyari duluanan ya. Hati. Ini apanya lagi nih? Bang, emang nggak ada cara lain, Bang, selain begini? Kalau kita begini nggak dicurigain. Iya, kalau nggak begini nggak dapat duit. Ini buat kita, Bin. Jadi luarnya kita, dalamnya ubin. Ya namanya orang mau nipu. Jadi itu ceritanya ini mah kita tipu muslihat nih. Nah. Sebab Durasman itu orang paling kaya di Cisauk. Ini segala sorbannya loh. Ceple udah dapet. Ngomong siapa lu? Lu mau nggak permisi? Permisi. Ini tasbihnya gede amat. Iya, Abang mah segala tasbih itu, Bang. La ilaha illallah. Ini mau tertawa apa beneran? La ilaha illallah. Lelang gayung, lelang gayung. Atuh dulu nih wayul koyum gua kebingung kemana nyarinya ini. Aduh. Ayo pakai. Pak, saya mau nyari dulu, Bang ya. Saya mau ke rumah Bim Bim. Iya. Barangkali dia punya, ntar saya pinjam. Gua lagi belajarin, ntar kalau udah nambah di sono nggak bisa selawatan aja. Ini mah baju bos pampam, gede sih orangnya ini. Ininya bos pampam malas cuci. Dulu, Bang. Lela walayul koyom. Iya, Solo Ali. Lo jadi santriwati. Pakai kerudungan, nggak boleh begini. Lu dapat baju siapa, Ben? Oh. Lelang gayung, lelang gayung. Gayung, gayung, lelang. Itu selawatannya itu? Iya. Selawatan baru itu. Ini jinjit ini salah ini. Ih, atuh ini ilah. Gua mah kagak biasa pakai Masa begini. iya lubang bawah ke lubang atas? Laila gede banget. Lah, Bang, Laila gede banget. Saya pakai baju begini kayak vampir, Bang. Laila gede banget. Iya bener kayak vampir tuh, Ble. Laila gede banget. Enakan lu jadi. Laila gede banget. Apanya yang gede? Kainnya terangkat. Masa iya ngewidit kagak gede banget. Laila gede banget. Pakai dengteng Ini air. gua mau salin di mana ini? Kalau giniannya pakainya di mana, Bang? Nah, ah? Giniannya pakainya di mana? Sampai samperin lu pakai kudungan. Jadi ntar gua bilangnya lu santriwati gua. Tukang nyuci piring di kobong. Lelang gayung, lelang gayung. Itu selawatannya, Bang? Iya, itu selawatan namanya. Nggak ada yang punya itu, Bang. Boleh nemu gua. Walah ya kayung, Selalu alih. Berisik gua belum make. Ih. Laila gede banget. Laila gede banget. Apanya yang gede? Laila gede banget. Alah, cerita begini gua jadi merebut. Laila gede banget. Laila gede banget. Kopi mana rokok mana? Ada no di belakang kopi mah. Kopi mana rokok mana? Laila gede banget. Kopi mana rokok mana? Mana, Bang? Tahu kopi mana rokok mana? Laila wala koyo. Selalu alim. Le, tuh segala ada kacamata elas lagi nih. Aduh, beruntung gua ada ini mah. Laila wala koyo. Atau jadi merbot sih pakai kacamata elas. Laila wala koyo. Kopi mana rokok mana? Belum, Bang. Kopi mana rokok mana? Belum, Bang. Laila gede banget. Ini saya begini Udah panas lah. Waduh. Oh, buruan, sikap air buruan. Ini romannya masih kasar. Laila wala koyo. Selalu alim. Ini begini amat ini. Udah pada jadi lo, ayo. Buruan, buruan. Buruan. Laila wala koyo. Diikat. Laila gede banget. Kayak orang meriang itu. Merbot. Pantas ya. Kalau kayak digolek mas Sang Hyang Widi ini. Jalannya melengkung. Ini bagaimana? Udah. Nah, mari. Kita udah tinggal jalan doang ini, belum. Udah tinggal jalan, nama kan gua udah kasih. Nah, kalau saya sebagai apa, Bang? Lu sebagai ustad. Ayo, ustad. Nama lu Ustad Samir. Ustad Samir. Ustad Samir? Iya. Nah, itu kalau si Gaper? Si Gaper merebot. Merebot? Tukang nyuciin musola. Merebot apa namanya? Merebot mainan. Merebot mainan? Namanya mainan. Oh, mainan. Merebot loh. Ya. Lo kalau ada sendal bagus lo umpetin dalam karung. Ya. Ini santriwati tukang nyuci piring di kobong. Itu santriwati. Ya, belajar ngaji lah. Udah ayo, dilatih dulu, dilatih. Dilatih. Saya dulu. Jangan sampai keliwat. Ayo, dilatih. Saya dulu. Ya. Coba assalamualaikum Ustaz sama juara lain. Ini kaki. Bagaimana assalamualaikumnya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya assalamualaikum di ayun-ayun. Assalamualaikum kalau jawara. Assalamualaikum. Kalau ustaznya jangan halus kebangetan kayak orang nggak makan 3 hari. Jadi itu kehalusan? Ya. Balik lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum lagi. Laila gede banget. Laila gede banget. Laila gede banget. Laila gede banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pak Kiai. Betul. Pak Kiai Samad. Betul, Dek. Yang tinggalnya di Bogor. Iya. Proyek ilmu. Betul. Hampura Pak Kiai. Iya. Nah. Masa iya ciumnya kayak orang mau ngobrol di kantong. Sama guru besar harus bolak-balik. Iya. Oh, itu lo udah masuk. Iya, ini udah masuk. Berarti itu masuk. Pengetesannya udah pas. Udah pas. Terima kasih. Ini nih. Coba marbot mainan mana? Itu anak tunduk aja. Kena peletikan besi las kali. Kayak yang di almenak fotonya Raja Salman. Laila gede banget. Mana dia? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana, Dek? Dari Cengkin. Oh. Atau yang dihadapin di sini ke Cengin-Cengin. Itu masa merbot dari Cengin. Wah, merbot Cengin lu ya? Jangan, nggak boleh. Keceplosan. Dari mana, Dek? Dari Bogor, Pak Kiai. Oh, mau cari siapa ya? Apa betul ini Kiai Samar? Betul, Dek. Yang Kiai besar. Betul, mau belajar mengaji. Betul sekali, Pak Kiai. Di sini ya kalau mau belajar mengaji. Pak Kiai benar. Betul. Salam hormat kaula datang. Ayo. Bagus semua. Pak Kiai. Sudah lulus saya, Pak Kiai. Lulus. Alhamdulillahirabbil alamin. Mari, mari. Ambil payung. Kita berangkat. Mari, mari. Iya, Bang. Jadi kita berangkatnya ke bagian daerah Cisauk. Ini ngomong-ngomong kita jangan sampai salah nyebut. Sebab kita udah mali warna. Bang Kilap jadi Pak Kiai Samar. Saya Ustadz Samir nih. Atau payung. Itu payung bagaimana kayak ngorok topeng monyet. Kayu kecil jas. Mari, mari, belah mari. Santriwati PA. Payung itu Pak Kiai mas sama ngorong topeng monyet. Waduh, payungnya kurang bahan. Ayo. Mari kita berangkat. Ya, kita selawatan bareng dulu ya. Supaya nanti ya payung ini. Eling-eling dulur kabeh ibadah ulah campol makan urang ulah besing kaburu upah sabab urang bakal mati nyawa dipundhut Gusti makan urang hati-hati anak nangis beliin roti. Itu selawatan Kiai. Atau Pak Kiai, gila. Atau kira-kira anak nangis beliin roti. Atau kalau nggak dibeliin nangis aja dia sampai sore. Ayo berangkat. Eling-eling dulur kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya yang bernama Durasman. Setelah sekian lamanya saya hidup mengembara, mencari isi dua kalimat syahadat yang namanya Serang Banten. Sampai Lampung, Palembang, belum juga saya dapatkan apa isi hati dua kalimat syahadat. Rasa rindu saya terhadap keluarga setelah sekian lamanya saya dalam mencari. Baik ini hari, saya akan berangkat kembali kepada saya punya keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat baleni. Nyari-nyari kain baleni, nyari hati minta balasan, entahlah bang ku diubara. Aduh alaya baleni kuring tulungan. Lalaki julai, obarasa paman mata tetiang ngai. Tabana diurang-urang. Adalaya untuk kesimpulan pada penasaran untuk orang kena untuk orang kepastian untuk keserakan salah pilu sekalian. Nyari-nyari tai, nyari hati kita balasan, entah lama ku diubaran. Adalaya Loba rasa setiap kali kabar. Kuring tulungan nyari-nyari tain moal bonang diubaran untuk kesimpulan baik penasaran hukum orang kene hukum orang kepastian untuk keserakan salah pilu sekalian. Mana nyari nyari-nyari tain tak subur nyari hati kita belasan entah aduh ayo. Ayo Desa. Camplung. Hey. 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 Enggak. Oh, aduh tuh koslen itu udah di depan udah ngeliatin gua aja. Iya. Buat balen. Bapak-bapak, ibu-ibu, topeng monyet baru dimulai. Topeng monyet gerbang gua. Tuh dong, dari bos Leni Bang Baron ya, yang punya kalung budak. Kita ucapin banyak terima kasih. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatilah, kantongilah, melotot banyak bakal gua bagi bangsa. Gua pakai ngap-ngapan sih. Tuh, aduh kecil amat yang orang. Mandor subur. Alhamdulillah wa syukurillah. Tuh dari Pak RW Subur yang badannya kecil. Kita ucapin banyak terima kasih. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatilah, kantongi terus. Kumpulin panjang ke bakal gua bagi. Rendah. Ah, jadi emang kita taipa. Waduh, dong gua ditanya besok keluar apa? Sial, banyak ada yang semangka. Kecil-kecil amat ya orang. Titipan dari Bapak Haji Baron yang punya Kembang Jaya. Alhamdulillah wa syukurillah. Banyak amat pentilnya ini. Apalagi ini. Waduh, dok. Kata dia mah gua buat ngeri kali. Kumpulin aja. Tuh, dok, ponak. Alhamdulillah kebayar yayasan besok. Gua tegatan sih bayar yayasan. Tahu tapi, duh, Bang Ungut yang punya istana balon. Tak teng dung tak, tak teng dung tak, tak teng dung tak, tak teng. Buset, ngebul sih, Dok. PKM Baduku, Dok. Ya, Bang. Dipegangin, panas ya. Si Pijay gua korot mati lu. Dari bang kita bang Botak tuh Bang Surya. Oh, banyak kawan, banyak saudara. Gua kumpulin recehan apa itu nggak kebayar yayasan. Kita ucapin banyak terima kasih. Oh. Banyak teman dikasih tuh do larutan penyegar cap kaki 6 4 apa 6 ini mah. Oh ya, cap badak, pokoknya yang ada bataknya nggak ada palanya botak. Tuh Bang Sopian, taruh di mana ini, Dok? Titip. Ah, repot titip aja. Oh, titip di situ. Ya. Enggak lah, yang kemarin juga hilang. Titipnya di sini nih, aman. Mandoranun tuh, Mandoranun. Oh, saudara gua jauh-jauh dari Cengkareng, dari Lawanelek, pengen ngelihat gua doang. Wih, lamar, dadah. Yang gua sakit ya malam mingguan nih, tolol. Tuh Bapak Haji Ali doang punya YouTuber, alhamdulillah wa syukurillah. Gua sampai kayak jablay sih. Monyet maboknya begitu ya. Mati gua pijai. Oh, kita ucapin nama Bapak Haji Ali semoga berkah ya dok yang punya channel Bapak Haji Ali Bewok, jangan lupa subscribe. Oh, kasih jempol biar mantap ya dok ya. Kita ucapin banyak terima kasih. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah tuh. Rokok baru mereknya Lato Lato. Jangan merokok, merusak gigi ya. Tuh lihat tuh pada rontok giginya ya. Jangan merokok ya, jangan ketawa pijai gue cekek mati tuh. Anak mana ini dah tukang keset? Nggak kenal. Jangan suka diganggu. Emang kenapa dok? Dia itu bukan orang sini. Oh dia bukan orang sini. Orang mana dia dok? Dia sedang menyelami musik Betawi. Dia orang India. Orang India? Iya lah, matanya jeblok. Orang India kan matanya blok-blok. Oh kalau setiap orang India matanya blok-blok. Wah kemarin gue salah kaprah dok. Kenapa? Di pinggir rumah gua tetangga gua matanya blok semua. Itu orang India? Bukan, anak cacingan itu mah. Belum. Mati gua. Rok, ceritanya rokoknya ketelan dong. Mati bodoh gua. Oh, rokok mantap dong. Rokoknya belakangnya on. Depannya bool. Rokok baru mereknya Bo On Bol. Udah ah. Kalau gue pengen monyong-monyong, kita ucapin banyak terima kasih do ya. Ada surat nih dok. Kita bacakan. Mari gue baca. Iya. Wih mantap. Selamat. Muka Anda kami bedah ini. Waduh, dok, selamat muka Anda kami bedah. Kata dia mah muka gua songek sebelah kali. Bocah. Ayo. Ya siapa yang ngebuang tuh? Ayo ngomong lagi siapa yang ngebuang? Senjata makan tuan ini. Sampai panas. Waduh tuh, doh, bacanya kena selamat muka Anda kami bedah. Kami persilakan. Cocok tuh. Alhamdulillah. Berapa duit ini? 4.000. Oh, goceng 4.000. Tapi banyak terima kasih do ya. Nih. Oh, dari Mandor Abel. Terima kasih Pak Mandor Abel. 24.000. Banyak juga loh, Pak. Dari Bos Anun dok, kita ucapkan banyak-banyak terima kasih dok ya. Nih dok. Alah, gua udah ngapa-ngapain gini. Nih dok. Apanya? Bos Wandi yang punya Tepoci, ucapin banyak terima kasih. Lo kagak kumpul duit, otot banyak yang bakal gua bagi, nggak ada. Gua pengen ngap-ngapan gua sih. Aduh. Nih dok, ngomong-ngomong juga orang sini belum kada kenal sama gua dok. Ngomong-ngomong lu udah kenal sama gua dok? Belum. Belum kenal. Masa iya? Bapak camat aja kenal sama gua. Ini nama gua nih. Siapa nama lu? Bule. Apanya yang bule? Giginya. Dibotak lu lewer, nggak ada dibotak mati lu. Suka nyakar apa? Iya monyet. Bukan lu gesang begitu bagaimana disebut bule lu? Ih, gesang juga gua mah kalau malam, coba kalau siang lu lihat. Kelihatan. Nggak bakalan. Tidur sih gua. Iya tuh Bapak Camat kita doakan ya ya. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Amin. Sehat selalu. Amin. Sukses selalu ya do ya. Amin. Kita doakan bersama ya do ya. Amin. Si Amin orang mana dok? Orang ono tanggal kunir. Ih, dok. Ngomong-ngomong juga gua lagi bingung dok. Lagi bengang. Iya emang gua jablay bangang. Bingung. Bingung kenapa? Gua lagi bingung dok. Bingung kenapa? Bingungnya gua kan gua lagi ikut sama saudara gua nih. Sama siapa? Sama ponakan gua. Ponakan lu siapa? Namanya Durasman. Durasman? Iya dok. Durasman? Iya dok. Kenapa lu gak bilang dari tadi sama gua lu? Tuh dok. Alhamdulillah Bapak Camat apa dok namanya dok? Bapak Haji Asnawi. Iya Pak, terima kasih Bapak Haji Camat Asnawi. Ya, benar kan dok? Bapak Haji Asnawi. Bapak Haji Asnawi, mudah Camat dari Kecamatan Camat Kosambi. Kecamatan dari Kecamatan Kosambi. Iya. Ya. Ribet ngomong sama lu botak. Yang ribet lu. Iya, gua orang lagi geblek lagi. Kita doakan Bapak Haji biar sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Ya, mudah-mudahan jaya selamanya. Amin. Amin ya. Nggak nanya lagi si Amin orang mana dah. Kirain si duit gua diambil. Banyak mah geblek. Nih, Dok. Iya, iya. Ikut gua sama ponakan gua, Ini siapa? si Durasman. Ustad. Ustad, Dok. Iya, Paling kaya, Dok, dari Cisauk. Nggak ada lagi. Ustad. Pak Ustad Durasman. Ponakan gua, Dok. Ustad. Ustad nih. Tapi bingung, Dok. Ustad. Nih, Ustad nih. Bingungnya apa, Dok? Ustad tuh. Nih, Ustad nih. Walaupun hartanya banyak, Ustad tuh. nih, Ustad nih. Istrinya cantik, Ustad. Ustad nih. Tapi yang gua bingungin dia yang mencari sesuatu, Dok. Ustad. Ustad nih. Mendengar-dengar, Ustad. ini Ustad nih. Katanya cari ilmu 2 kali 5 syarat. Ustad. Ustad. Tuh dari itu, Dok. Ustad tuh. Nih botak nih. Ustad palanya botak. Ini yang botak mah pala lu. Sial, Ustad, Ustad dompetnya pengiler sih. Tuh makanya, Dok. Ya, Ustad. Ya, Ustad nih. Udah 6 bulan belum pulang-pulang. Ustad. Ustad nih. Iya. Kalau gua pikir-pikir, Ustad tuh. Ustad nih, orang mau pulang dulu, Dok. Ustad tuh. Ustad nih. Nih sampai sekarang nih. Ustad. Nih botak nih. Nih botak nih. Ustad, Ustad. Nih gua bingung, Dok. Apa yang dia cari belum ketemu kayaknya, Dok. Nyari apa emang? Tahu katanya sih nyari ilmu 2 kali 5 syahadat. Oh. Padahal mah, Dok, harta mah banyak, Dok. Tuh mobil, Dok. Semenjak gua kerja di sini nih mobil maju nggak mundur nggak? Kenapa? Tahu pantatnya hitam sih. Tuh. Nih, Dok. Iya, iya. Walaupun begitu gua sayang sama ponakan. Oh, iya, bener. Namanya gua ikut sama ponakan, apapun gua belain. Iya. Ngejagain istrinya. Apalagi nih, Dok. Anak. Saudara istrinya nih. Sekarang Oh. yang ikut di sini. Iparnya. Iparnya. Yang namanya si Lola, Dok. Si Lola. Orangnya mah cantik, Dok. Oh, iya. Demplon. Demplon. Mukanya bening. Bener. Buset, tapi Dok kalau ngomel. Iya. Bibir atas, bibir bawah hidup semua. Nah, itu tuh. Kan itu tuh. Itu bibir bawah? Di mana porno aja nih. Ye. Maksud gua bibir bawah ini, bibir atas ini. Kalau ada bibir bawah doang, bibir atas enggak namanya huing, mana huing. Huing. Iya. Tuh, Dok. Iya. Gua kalau nggak ngeliat nih, sama ponakan gua udah pergi di sini. Iya. Si Lola ngomelnya doang nggak tahan, Dok. Si Lola. Si Lola. Oh. Buset kalau udah ngomel dong, ngetaprak ke karuan. Iya. Untung aja, Dok, gua sabar orangnya. Bener. Kalau nggak sabar, ya gua pencet. Kenapa, Dok? Dari kecil gua yang ngurusin. Oh, tuh lu kerja di sini. Kerja di sini. Iya. Sebagai saudaranya. Iya. Makan, minum, Makan, mandi. Minum, lu yang ngurusin. Gua yang ngurusin. Barang dia gede. Ini barang dia gede. Ini barang apanya, Dok? Silakan si Lola. Iya. Lu yang ngurusin. Gua yang ngurusin. Dari kecil. Dari kecil. Makannya. Makannya. Pakainya. Pakainya. Mandinya. Mandinya. Nah, barang dia gede. Nih, Pak. Ini barang. Ini barang apanya lu? Iya, si Lola kan lu yang ngurusin. Ya, kecil si Lola gue yang ngurusin. Makan, minum, mandi gue yang ngurusin. Nah, barang dia gede. Nih barang dia gede nih. Nah, pas itu. Nih barang dia gede nggak mau mundur gua. Tolol. Ih, Malu no ada bapak camat. Maksudnya begitu dia gede. Kalau orang Betawi kan begitu. Kata duitan. Ih, no malu sama bapak camat no. Ih. Jangan pegang dulu. Jangan cium dulu. Karena baru saja kita berkenalan. Barang siapa yang gede? Nah, Tadi saya ngedengerin barang Lola gede. Terusin, barang saya gede yang mana? Nih barang. Ayo. Barang begini. Dulu nih. Ini dia nih, ngomong aja nih. Dia yang ngomong barang, gua mah enggak. Maksudnya kan dialek Betawi begitu. Dialek Betawi begitu. Waktu Barang kecil. dia gede tuh maksudnya begitu dia gede. Tuh begitu dia gede nih. Oh, Heeh. maksudnya itu begitu. Tuh, Kalau maksudnya dialek itu. Betawi mah biasanya Pakai barang. barang dia gede. Tapi kenapa nunjuknya ke bawah barangnya? Tuh pas gua nunjuk barang lu ngumbluk. Tuh yang gua bingung. Pas nunjuk tuh barang dia ngumbluk. Perasaan gua mah ceper. Biar gua pengilar sih tolong. Bukan ceper, tolong agak menendung dikit, dia rewel. Saking aja dok, gua mah orang beriman. Iman gua kuat, tahan banting. Tapi temen gua yang nggak kuat. Ngamuk mulu. Tolong. Oh, jadi ngomong-ngomongin barang, temennya ngamuk. Temennya mana? Nggak usah tahu. Urusan gua, temen-temen gua. Kenalin, kenalin. Enggak. Dia emang nggak boleh kenalan sama orang. Orangnya pemalu. Nggak pernah nonyolin diri. Mang, Ah. kenalin saya kan jomblo, Mang. Ya, walaupun jomblo dia mah jangan dikenalin. Bahaya. Action terus dia menang action terus. Action terus. Pakai helm terus. Pakai helm. Di tadi di lampu merah nih, di Kampung Melayu ada lampu merah. Orang-orang berhenti dia menyeruntul terus. Orang pakai helm, Mang, kalau dibuka helmnya ada kumisnya nggak, Mang? jangan sawan lu. Dia emang nggak pernah senyum, dia mah marah terus. Kemarin gua gaplokin dia pada. Mang, Atau pagi-pagi angot. Lagian orang-orang juga pada benci. Pada benci. Dia mah warnanya belok. Tahu tuh. Ini barang apa lu? Ah, teman mama kulitnya warnanya apa, Mang? Jangan. Belowak. Dia mah belowak enggak coklat enggak. Kenapa lu ketawa? Mang, saya suka yang beluak-beluak, Mang. Jangan, dia mah pemalu. Ini sekarang aja dia tidurnya miring ke kiri. Ini jam 3 miring ke kanan. Tuh jam 6 kadang-kadang bangun nunjuk ke depan. Tahu pengen roti bakar tapi apa nggak tahu gua. Kalau pagi, Kalau pagi. nunjuk ke depan. Leman. Gua kasih teh pahit, teh manis nggak mau nunjuk aja ke depan. Sampai gua gamparin sih. Maluin gua nih temen kata gua. Tapi boleh kali pegangan, Mang. Jangan ngamuk. Saya elus-elus biar dia mau gitu, Mang. Dia yang ngelus, gua yang nggak ada bawan. Ini temen yang mana? Aduh, gua pengen keluar air mata tolong. Udah jangan kenalan, emang nggak punya mata juga nyosor terus. Jangan ya. Kemarin temen gua kenalan sama dia tetanus 9 bulan menendung ke kempes-kempes. Jangan ya. Diapain, Mang? Tahu, gua juga bingung. Mau buat babet sih dia. Jangan ya. Udah. Aku pengen kenalan, Mang. Saya kan belum punya pacar, Mang. Cinta. Ih, bingung gua lah. Ntar Lagian kenalan. katanya tadi punya teman. Ntar orang nggak mau kenalan habis lenong gua matiin. Dia mah kalau banyak orang begini mah dia diem aja loyo dia mah. Emang, Mang? Ntar kalau udahan lenong baru ngamuk dia mah. Tahu. Pengen Mang, ini Mamang lagi ngapain saya dengerin nyanyi-nyanyi? Mamang harusnya kerja yang bener di rumah saya. Mamang tuh yang gaji saya, Mang. macem-macem. Siapa yang gaji gua? Saya. Enak aja, lu juga nungguin gaji. No, yang bayar mah bapak camat. Ya, sombong orang kaya ngegaji Sombong. gua. Menghina dia. Menghina. Nggak tahu dia. Nggak tahu dia. Begini-gini juga artis, bintang film. Masa? Artis layar lebar. Wih, film apa gua? Film si buta dari gua hantu. Tuh, dia film si buta dari gua hantu. Artis layar lebar. Artis layar lebar. Si buta dari gua hantu. Si buta dari gua hantu. Gua Tuh. jadi apa, Dok? Tuh yang di pundak. Itu mah monyet. Ada yang semangat. Ponakan gua, Tina Durasman, dasar turunan Ustadiah. Rapi pakaiannya nggak kayak dia, pakaian belum jadi dipakai-pakai. Merusak iman. Mang, ini kan model sekarang, Mang. Yang yang begini terbelah-terbelah. Terbelah juga kok. Nafsu yang ngeliat aku ya. Swing level. Bener nggak nafsu? Gua mah yang begini norak. Tuh gua mah yang dibungkus rapi tuh. Dia bilang apa, Le? Nafsu. Nafsu. Ajak boleh. Entah. No, dia nafsu no. Gua mah enggak, gua mah yang dibungkus rapi tuh. Habis dibungkus dibuka. Ya. Enggak malam Jumat. Antum, antum. Rewel. Apa pijai ketawa lu? Malu. Lola kan masih kecil, Mang. Wajar aja pakaiannya begini, Mang. Apaan masih kecil udah. Apaan kemarin di kamar mandi pejijat. Ada rontok 3 buah sawan, Dok. Dia Berarti bilang Mamang apa? ngintip. Bukan ngintip, emang kenyataan pejijat begitu sih. Dia bilang apa? Belum ada bulunya. Jempak begitu. Atau kata gua pejijat begitu udah kayak kabel khusus. Ada bulunya. Ceritanya, Mang. Ceritanya yang bukti dan nyata lah. Iya begini. Iya, Mang. Ah, Rogaya. Iya. Gua sama ponakan aja lupa namanya. Saya lagi kesel, Mang. Suami saya belum pulang-pulang. Udah, suami lagi nyari ilmu, kita doakan aja. Mudah-mudahan dia dapat apa yang dia maksud. Kok saya berdoa, Mang, sampai kesemutan kaki saya. Masalah di sini ada Mamang. Kan dia udah ibaratnya apa? Udah nitip sama Mamang. Susulin aja, Mang. Susulin kemana? Naik Uber. Jadi orang yang naik, gua yang nguber-nguber. Udah tenang. Tapi saya kangen, Bang, sama suami saya. Nah, masalah itu mantan Mamang yang ngurusin. Kalau dia pulang, Mamang kasih tahu. Kedinginan berbulan-bulan saya, Mang. Kenapa sekarang mas selimut yang praktis bed cover? Pagon ayah dingin. Siapa nih orang? Orang kan gua ustad, gua matiin. Lirik-lirik deh, siapa tuh orang tuh? Ya tuh enggak matanya ketip-ketip aja. Tenang deh. Udah kangen, udah 5 bulan, Bang. Udah, ntar kalau pulang udah jangan ditanya lagi, bebek aja langsung. Nang ninung, nang ninung. Kayak suami saya, Mang. Masa ponakan gua begini linglung? Waalaikumsalam. Lupa. Surasman. Atau orang mah kalau nggak ada kabar zaman sekarang mah atau telepon. Nggak punya, Rogaya. Iya, Bang, baru pulang, Bang. Gimana keadaanmu, Nong? Dek. Iya. Justru itu, Rogaya. Setelah sekian lamanya abang mencari isi 2 kalimat syahadat. Sekian lamanya. Sekian lama. Sekian lama sudah 6 bulan loh saya. Begitu, iya. Yang namanya pondok pesantren sudah saya datangi, yang namanya Kemana aja, Bang? Sudah kemana saja. Tapi udah dapat ilmu 2 kalimat syahadat. Justru saya belum mendapatkannya. Astagfirullah. Terus? Justru kayak itu saya pulang dulu. Oh, Aku berbilang. ingin mencari lagi. Atuh iya, ke situ nyaman. Rogaya? Rogaya masak apa, Nong? Nah, ada Mamang juga baru masak. Oh, Mamang habis masak? Habis masak. Apa itu, Mang? Salon kecapin. Rogaya? Ya, kita masuk ke dalam dulu. Oh, iya, Bang. Mang, Ya. Nanti kalau ada tamu bilangin saya ya. Siap. Iya, Lola. Iya, iya lah si Lola pantatnya berbunyi cepret, cepret. Cenggong nggak, goceng nggak. Udah, ponakan gua udah pulang ya, Doh ya. Iya, iya. Gua mau siap-siap dulu mau masak ya, nyeduh kopi di rumah. Bener. Iya kan? Namanya takut ntar ada tamu. Iya. Ponakan baru pulang, segalanya udah siap ya, Dok. Iya. Pendeta Tong Samcong telah tiba bersama Sun Gokong. Kayaknya orang dari Tibet ini. Waalaikumsalam. Iya, iya. Bener, bener, bener. Iya, iya. Iya, iya. Ini siapa tukang jamblang? Tukang gambang, tukang jamblang. Dari Tibet atau dari mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek. Ya Pak. Numpang tanya. Boleh Pak. Apa benar ini rumah Bapak Ustadz Durasman? Kalau nggak salah betul ini rumahnya. Nggak ada lagi Pak. Kalau dibuka ngejemblong. Cisauk. Benar Cisauk daerah Kosambi. Mobilnya ada pasti orangnya ada. Oh, ya, ini Dek? mobil nggak pernah hidup. Kalau hilang juga digulung makanya. Adek ini siapa ya? Oh saya ponakannya. Ponakannya? Betul. Dek. Iya. Saya ngelihat adek ini agak sedikit kesulitan Dek. Iya benar Pak. Bapak tahu aja. Perkenalkan. Oh, siapa nama Bapak? Nama saya Ustadz Samir. Oh, Pak Ustadz Samir. Ustadz Samir. Rombongan Pak Ustadz. Rombongan. Sama siapa lagi? Ada siapa ya namanya? Ya? Oh, saya bule. Bule? Iya. Apanya yang bule? Giginya. Rewel. Baru kali ini nemu Ustadz rewel. Kira-kira ada orangnya? Oh, kebetulan ponakan saya lagi istirahat. Ada? Ada punya masalah ya? Oh, masalah apa, Pak? Muka adek kayaknya berlumur dosa. Nggak bakal keintip. Gimana mau ngintip orang gelap begitu? Ngomong-ngomong, Rada saya kayak kesini saya bukan sendiri. Oh, bukan sendiri? Iya, saya bertiga. Oh, bertiga. Sama guru besar saya. Pak Ustadz nggak bisa ngitung ya? Emang kenapa? Oh, no, yang perempuan nggak dihitung. Oh iya, hampir. Sangkanya mau kuntilanak. Ada tamu jauh. Kurang tinggi. Saya ini siapa deh? Oh, ini ponakannya. Ponakannya. Astaga, kurang tinggi. Astaga, kurang tinggi. Iya. Astaga, kurang tinggi. Dek, tinggiin dikit. Dek, Ya, saya Pak Ustadz. Saya kemari sama guru besar saya. Oh, silakan suruh Pak masuk. Kiai Sama. Oh, Pak Kiai Sama. Nanti saya panggil ya, Dek. Oh, silakan Pak Ustadz. Kurang atas. Iya, yang narik mic TA. Orang lagi ngomong ditarik ya. Lama-lama metiknya gua pedik goblok semua. Ya, kebanyakan metek begini nih. Campur racun. Kekelepakan. Ya, gua mati tikus got ini campur racun. Tuh. Dari Bang Iqmal. Oh, Bang Iqmal. Yang punya PKLB. Oh. KJ. KJ. Oh iya. Oh, bukan di buk PKLB KJ kali jodoh. Numpang tanya deh. Oh iya Pak Kiai. Ini betul kampung Cisauk. Betul Pak Kiai. Oh. Ini daerah Cisauk. Daerah Cisauk. Iya, kayak Upan Ipin mundar mandir mulu. Kalau saya mau nanya boleh? Oh silakan Pak Kiai. Belah mana rumahnya Ustadz Durasman? Kalau nggak salah ini Pak Kiai. Oh, iya, ini ya? Iya. Atuh lu jangan deket-deket. Tahu? Ya, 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 kurang tinggi. Ada di rumah. Oh kebetulan Pak Ustadz Durasman lagi istirahat Pak Kiai. Itu yang di belakang siapa? Oh ini ponakannya. Oh suka makan daging mentah. Nggak tahu mentah suka dimakan. Joroknya. Apa? Enggak, itu mah langsung dimasukin lah. Katanya Ustadz. Kunaon? Aing ngedamik tolong. Ih, aing bayaran 400 mata aing buta sabelah. Oh, Ustaz Durasmannya ada. Oh, ada. Nih kebetulan ini istrinya Pak Kiai. Oh. Ntar ngomong. Oh, udah ngambil air wudhu. Saya belum salaman, Pak. Oh iya. Aduh, buka. Mari ditepak dulu supaya banyak rezeki. Cuman kebanyakan dosa lu. Kok Pak Kiai tahu? Mukanya hitam ini anak. Suka ngelelaga anak kecil main koprok mainan. Udah ya. Udah berhenti judi mah ya. Wih. Disembur. Manjur kagak bangkok semua kuping. Kiai. Aus. Bau Pak Kiai makan jengkol. Jadi ada Ustadz Durasman. Ini istrinya Pak Kiai. Oh, ini istrinya. Betul Pak Kiai. Namanya si Sani. Bukan si Saimah. Oh. Tukang ngelepet. Iya. Istrinya Ustadz Durasman. Ada Ustadz Durasman. Oh. Bisa saya ketemu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Oh, saya Kiai Samar. Oh, Pak Kiai. Kiai Samar dari Bogor deh. Punya pesantren di Bogor. Banyak pesantren. Oh, di Kalijodo ada. Di mana lagi Pak Kiai? Di Gilimiring ada. Oh, kalau di Sungai Tahang udah digusur. Iya. Oh, jadi Pak Kiai Samar ini punya proyek ilmu. Betul. Iya, saya... Ini semua anak murid saya. Oh, ini anak murid. Ah, mari. Coba merebot Ustadz Samir. Ah, ini anak murid saya yang pertama. Oh. Namanya Kiai Samir. Oh. Ustadz Samir. Ustadz Samir. Saya Durasman. Dia tukang ngajarin anak-anak main prosodan. Lu ngaji nggak bisa. Udah main prosodan. Yang itu siapa Pak Kiai? Yang ini merebot mainan. Mari merebot. Merebot. Iya. Ini tukang nyuciin kolam. Oh. Iya Pak Kiai. Sopan-sopan semua orang. Ah, ini santriwati. Mari. Oh. Nah, ini tukang nyuci piring di kobong. Iya. Ya. Pak Kiai. Ah. Saya sangat senang sekali kedatangan Pak Kiai di rumah saya. Iya. Sebenarnya sudah sekian lama, selama 6 bulan saya mencari isi 2 kalimat syahadat. Orang lagi ngomong tidur. Begadang mulu sih. Enggak sulah-ulah dipanjang ke ulah. Kebanyakan ngetak pakong jadi. Jadi begini Ustaz. Iya, bagaimana Pak Kiai? Udah mencari ilmu kemana-mana. Sudah kemana-mana, ke Serang, Banten, Lampung, sampai Palembang pun sudah Pak. Orang mah datang ke sana, ke Bogor. Oh, saya tidak tahu Pak Kiai besar proyek ilmu. Oh, Kiai ada proyeknya Pak. Iya. Iya. Ada kitab kuning. Kitab kuning? Ada kitab hijau. Waduh, saya baru tahu itu Pak Kiai. Oh, belajar huruf gundul ada. Oh iya. Iya. Oh iya Pak Kiai. Iya. Susah-susah saya mencari, ternyata Pak Kiai ada di hadapan tuh, saya. Ini cuma dilarang pakai baju yang terbuka. Oh, kalau bisa soek semua. Iya Pak Kiai. Yang nggak benar. Mengeri. Kata gua nggak dari siang loh. Pak Kiai, ini kan sekarang sudah waktunya sholat maghrib. Iya. Kalau bisa mah kita sholat di sini dulu dah. Lu sih kata gua gak dari siang. Gimana aja kagak bisa bismillah acan-acan. Ah, di mana ada musola, Dek? Musola cukup jauh, lebih baik di rumah saya aja, cukup lega, Pak Kiai. Ada tempat ngambil air wudhu? Ada, itu di samping. Ada. Udah disiapkan Pak Kiai. Ini mah udah terlanjur basah. Lu kalau nggak bisa ngambil air wudhu, pala lu ceburin. Iya, kaki lu ceburin. Iya. Oh, di mana ada padasannya? Ada di samping. Pak Ustadz, duluan. Ya Ustadz Samir silakan. Ya, kita namanya sambil silaturahmi. Iya Pak Ustadz. Ada sudah disiapkan. La ilaha illallah. Lelang gayung, lelang gayung. Lelang gayung, lelang bayung. Kopi mana, rokok mana. Oh, aing mengarep. Kopi mana, rokok mana. Itu tempat air udutnya. Biar rapi, kaki ceburin, pala ceburin. Laila gede banget. Laila gede banget. Laila gede banget. Laila wal. Laila gede banget. Doa layul koyong. Laila walayul koyong. Lelang gayung, lelang gayung. Iri terus, gua mau iri terus, bisanya itu doang. Ah, kayak ayam makan karet lu. Batal. Atau bagaimana aja? Batal. Nggak, kalau keluar dari pintu belakang batal namanya. Ya walayul koyong. Ya walayul koyong. Kau mana, kau mana? Ya, ayo koyong. Airnya air pam itu. Ayo. Mana tadi si merbot? Merbot? Merbot. Gantian. Buruan, buruan. Buruan. Kalau nggak bisa lu ceburin aja kaki sama pala lu siram. Kiai. Ini boleh, ini cuci kaki doang. Pala siram, tolek amat lu. Saya kagak bisa Pak Kiai. Udah, pala aja siram semua. Kalau nggak mandiin, basahin semua. Jadi kelihatan ngambil air. Ah, ini mah santriwati di dalam aja sholatnya ya. Di dalam. Bebas salah comot lu. Iya, pada saatnya biar nempel. Lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung. Dewa layar koyong. Rokok mana, kopi mana? Ngambil duduk kayak orang Britain. Berarti. Ayo. Pak Kiai. Pak Kiai silakan. Oh. Saya mah belum batal. Oh, belum batal. Kalau Kiai mah pantang batal air Oh wudhu. iya, kalau gitu kita mulai saja sholat maghribnya Pak Kiai ya. Mang, mana tempatnya? Gelarin. Ikut sholat. Pak Kiai, saya ikut sholat di sini juga. Ikut sholat di sini ya. Ngenteng-ngentengin dosa lu. Banyak lelaga anak kecil ini anak. Main koprok telur. Duitnya mah habis, telurnya habis, kemana kali? Oh, ini dia sejadahnya. Malum Pak Kiai. Kulon mana kulon, Dek? Kulon mana? Kulon. Oh, sana. Kemana? Sana. Ye, Ustaz geblek. Sono ke sono. Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Mudah-mudahan panjak sinar terang pada ada di api neraka. Hasan Husain Ibnu Ali wal Fatimah. Siti Fatimah binti Rasul. Amin. Selawat dulu deh. Pak Kiai, sekarang kan kita sudah mulain. Pak Kiai jadi imam. Ya. Gua nepaknya salah dah. Begini deh. Ya, Pak Kiai. Adol. Oh. Jadi ada aja nanti kalau ada yang jadi imam, untuk ke depan belajar sama Pak Kiai. Oh, jadi Pak Kiai ingin perhatikan saya. Perhatikan nanti tumaninanya di mana. Oh iya, saya Tahu lu tumanina? Iya, itu yang nyelip di kain tuma itu mah. Iya, kalau gitu baik Pak Kiai. Ayo, ayo. As-salatu jami'an rahimakumullah. Sallu alaihi. Waduh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kayak di Mekah aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tangan kiri di atas. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Samiallahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Allah. Allah. Nah, Pak Kiai, kita kan sudah sholat maghrib. Saya sudah jadi imam. Untuk doa pertamanya saya serahkan kepada Pak Kiai. Ini mah begini deh, adek aja ya, Dek Durasma. Abdul, Pak Kiai. Oh. Sekalian doain Pak Kiai. Bagaimana ini? Pugu pinternya ngecak doang. Kalau bisa mah doa betok aja ya, Dek. Jadi pendek doa betok mah. Kalau gua nggak bisa lu gerbek aja. Jadi gua nggak kebaca sama dia. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Usman wa Ali. Pergi kemana kali? Coba tuh balik. Wa Usman wa Ali. Robana keduman. Di bagian di depan lu. Atau bohongan lu nggak dipungut. Atau gua mah ada yang ngelempar lagi doa juga gua pun. Ih, tolol ini mah. Hitam-hitam tali otonya. Gunting kertas saya miringin. Itu anak hitam saking botonya. Kalau pantas gua comot lagi. Ya, gua comot lagi. Oh, temenang siapa temenang? Aing deui ya aing. Ya, kalau pantas saya iringin. Iya, Robbana atina fid dunya hasanah wa inna wa kontol wahab. Inna salat ala nabi. Atulah seserian bae atuh. Aing kagok aing. Robbana atina fid dunya hasanah. Robbana atina fid dunya hasanah wasana wa kontol wahab. Apanya itu? Wa Usman wa Ali wa Dul. Iya, sama Wasamin. Enggak satu balik ulah di sawah bae. Robana atina fid dunya hasanah. Robil ijati hasanah. Wakina, nah amin. Enggak, iya mah. Iya mah dua, oh, lain 20, iya mah 2000. Lain 20, iya mah 2000 lah ngotot sia. Jeung aing. Amin. Amin. Robana atina fid dunya hasanah. Wabil akhirati hasanah. Wa qina adzabannar. Robika robil jati amayasipun. Alhamdulillah nggak keduman deui sia. Nah, baca doa ya. Pak Kiai, bagus sekali doanya Pak Kiai. Saya nggak sangka Pak Kiai. Sangat sempurna sekali Pak Kiai doanya. Untuk doa kedua saya serahkan kepada Ustadz. Nggak duit. Ustadz geblek tidur aja nggak seperak-perak aja. Oh, urang nggak sarua jong seperak can acan. Habis sama Pak Kiai. Pak Ustadz, hampura ya. Kalau masalah doa lain-lain bahasanya. Saya dikobong biasa. A'udzubillahi minasyaitonir. Nah, oh, bukan nah, roti tait tisinya roti ya risol. Dulu baca doa dulu lah. Kontol Wahab. Kontol Wahab. Rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih Pak Ustadz. Ternyata bagus sekali doanya, sempurna gitu. Dan untuk doa terakhirnya saya serahkan kepada merbot mainan. Doa terakhir. Pak Ustadz, Pak Kiai tai doa betok. Saya mah doa lele aja ya. Iya, panjang kagak, pendek kagak. Ustadz Samir, iya, doa lele aja ya. Auzubillahi minasyaiton. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah tukang kelapa. Allahumma ini zaman pailit. Kemana-mana sulit cari duit. Amin, amin, amin. Kalau lagi amin gak ke duit, cabak-cabak aja. Ismuning Semar Pulasari, Semar Sirakai jedok-dok. Ini Pak Kiai ruwet amat lagi ya. Atuh bingung saya ini ke doanya. Ya, segala spiritus dikasih ke gua. Mangkolas mangka asih, mangkolas mangka asih, si asih tukang opak. Si asih ada nggak Pak Kiai tadi? Iya, saya mah ngeliat nggak ada tadi. Iya. Paku lama karatan, paku baru kuatan, bini mati kawin lagi. Aih, atuh gua kenapa doa ke bini-bini mati? Bini gua nonton nggak ya Pak Kiai? Iya. Aduh, istriku, Bapak mohon maaf kalau bapak ini ngedoa keceplosan. Ntar pulang kita jangan ribut. Kalau ribut kita malu sama tetangga. Rebana, Rebana, Atina, si Bana, lakinya si Tina. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Ustaz, gimana doa saya, Ustaz? Rubana uli jeung tapena. Ustaz teu meunang. Aing mantap kebagian. Aing doa nggak berebet bae. Bana, si Bana lakinya si Tina. Ini gua pulang pasti ribut. Ah, tadi mana? Kebagian gua. Rokaya, Di mana tadi? Rokaya. Acara sudah selesai, Nong. Pak Kiai. Ah, iya. Tadi sholat kita sudah selesai. Justru tadi Pak Kiai mengatakan Pak Kiai mempunyai proyek ilmu. Kebetulan saya sedang mencari isi dua kalimat syahadat, Pak Kiai. Betul deh. Belum terdapat dari diri saya, Pak Kiai. Jadi betul niatnya pengen isi dua kalimat syahadat. Saya ingin dapat itu, Pak Kiai. Betul itu? Betul, Pak. Durasman. Saya, Pak. Durasman tahu. Iya, Pak. Kalau orang mempunyai isi dua kalimat syahadat, harus rela segala-gala. Pak Kiai, apapun yang terjadi akan saya relakan, Pak Kiai. Yang penting saya mendapatkan isi dua kalimat syahadat. Saya lihat di mata Durasman, Iya. kerelahannya kurang. Kok Pak Kiai tahu dari bagaimana, Pak? Saya tanya ini rumah siapa? Ini rumah saya. Bagaimana kalau didekatin sama Pak Kiai? Pak Kiai, saya sudah katakan apapun yang Pak Kiai inginkan akan saya berikan, Pak Kiai. Yang penting saya mendapatkan isi dua kalimat syahadat. Ada isi rumah-rumah ini? Ada, Pak. Surat tanahnya? Rogaya, tolong diambil surat. Mama yang tahu. Iya. Bang, ntar kita tinggal di mana, Bang? Udah, masalah itu mah gampang, Rogaya. Kalau isi dua kalimat syahadat itu harus rela, harus ikhlas. Saya ikhlas, Pak. Saya rela. Oh, ini suratnya AJB apa sertifikat? Itu sertifikat, Pak Kiai. ATT sakit mata jangan ini. Begini. Iya, Pak. Bagaimana kalau ini disumbangkan saya mau bikin pesantren di Palembang? Oh, jadi Pak Kiai ini mau disumbangkan? Buat sama Pak Kiai. Pak Kiai, saya sudah katakan apapun Pak Kiai inginkan, Pak Kiai minta akan saya berikan. Mari tangan Durasman. Ikutin. Iya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ashadu an la ilaha illallah. Ashadu an la ilaha illallah. Wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Pegang dulu. Saya mau tanya. Iya, Pak. Ustaz Durasman. Ini siapa? Ini istri saya. Tahu kalau orang pengen isi dua kalimat syahadat? Saya belum tahu sepenuhnya, Pak Kiai. Isinya adalah di Arwaital. Di Arwaital? Betul. Saya justru belum tahu, Pak Bunyinya Kiai. begini. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ikutin. Allah. Bang nyaut aja lama. Arwaital ladzi yukadzibu bidin. Fajalikal ladzi yadul yatim. Jadi kalau kita kepengen isi dua kalimat syahadat, kalau kita kepengen isi dua kalimat syahadat, harta kita sedekahin sama anak yatim. Pak Kiai, saya banyak berterima kasih kepada Pak Kiai. Selama ini saya belum mengetahui cara tata. Ada tetangga lewat. Oh, nggak apa-apa, teman kita juga. Itu main-main sebule. Jadi, ulah seri sih aja aing. Tampilingan sih lah. Yang murid aing sekarang. Iya, Pak Kiai. Jadi itulah, bila mana kita punya harta, Kita sedekahin sama anak yatim. Pak Kiai, apapun yang saya punya, yang saya miliki, saya sudah banyak berterima kasih kepada Pak Kiai. Ternyata perjalanan saya selama 6 bulan saya belum mengetahui kalau saya belum mensedekahkan harta saya kepada anak yatim. Mari tangan Durasman. Ya, Pak. Berjanji. Ya, saya berjanji. Durasman akan saya kasih satu lagi. Apa lagi, Pak? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Oh ya, aing. Yang saya tanya tadi. Iya, Pak. Ini istrinya Durasman. Betul, ini istri saya. Saya di Palembang punya kobong muridnya ribuan. Maksudnya? Tukang cuci piringnya kurang. Oh, bagaimana kalau saya pinjam dulu buat cuci piring di Palembang? Rogaya. Iya, Bang. Untuk sementara ini Rogaya ikut Pak Kiai ke Palembang. Nggak mau, Bang. Rogaya. Rogaya pengen sama Abang aja, nggak mau. Sementara Rogaya. Nggak mau ikut Pak Kiai. Nggak mau, Bang. Saya butuh karyawan. Rogaya nggak mau. Nggak mau, Bang. Lola, Dan Neng, kamu masuk ya, Nong. Neng Lola masuk ke dalam. Iya. Mang. Mamang kan tahu sendiri tadi, Mang. Pak Kiai sudah berkata kepada saya, Iya, Durasman. kalau ingin mencari dua kalimat syahadat, seharusnya apapun yang saya punya akan saya berikan kepada dia. Semuanya, Mang, termasuk istrinya. Saya ingin mencoba, Mang. Ah. Apa isi dua kalimat syahadat itu? Cobanya gimana? Kalau bisa Mamang ikut saya, pejamkan mata Mamang. Iya. Coba kita ngadep ke sana, Mang. Kemana? Harusnya ke depan, Mang. Kita sekarang ada di daerah Cisauk. Cisauk. Dia Maksud tujuan kita mau kemana? Kalau bisa kita ke daerah Palembang. Oh, kata Pak Kiai, Tadi dia punya pesantrenan daerah Palembang. Betul. Kita susul ke sana. Kita susul. Ayo dah. Kita pejamkan mata kita. Kita pejamkan. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mang, ini kita di mana, Mang? Ada wong ikut. Nah. Kita wong Palembang ya. Wah, udah nyampe di Palembang nih. Ini kita di Palembang. Wong Tatu, kita Cok. galo. Wong kita galo. Coba ditanya, Mang. Iku ana wong ireng iku. Masa iya di Palembang ana wong ireng? Palembang mana itu? Campur Jawa. Udah kate, udah kate. Udah kata-kata lo tau, tak kucas ya. Ah, Mang. Ah. Kita kan sekarang sudah di Palembang. Iya. Lebih baik kita cari pondok pesantren. Pak Kiai, Iya. kita tanya-tanya Kita tanya-tanya. sama warga daerah Palembang di mana Kiai Samar itu Ah. pesantrenannya. Ayo, Ayo dah. ikut saya, Mang. janda saya. Jadi janda 30 tahun, nggak laku-laku. Kesel jadi janda. Bingung jadi janda. Gua tua jadi janda. Kesel jadi janda. Ye, gua perkosa bunting lu. Janda begini cakepnya. Nggak jadi janda lah, punya laki mah ribet. Asal nonton, pengen nete dulu. Kasih nete marah-marah. Kan janda bebas lah. Apa dulu ngeliatin gua demen lu? Ih, sorry. Jadi cakepnya. Janda ada gua. Siapa? Gua. Abang janda. Iya, abang. Iya, perempuan abang. Perempuan. Perempuan gua. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Gua belum pisang. Mana kaki kanan semua. Lu gua burung bango. Siapa emang? Mas Aman dong gua. Mas Aman? Iya. Perempuan atuh. Perempuan. Perempuan no, masih banyak bro. Perempuan. Dadanya nonjol 2 biji ini kempes bagaimana sebut perempuan? Tuh, ada yang ngacung pengen nete, gua tunggu hop di bawah dong. Oh, ada di bawah? Iya. Oh, ada 3 itu. Tinggal di 1. Lebihnya panjang amat. Sukunya bego bukan dipotong. Mari sing motong. Aduh mati nih motong. Dokumenter bergonceng Bapak Camat. Ini sebenarnya siapa ini? Mas Haman. Oh, gua mau dibonceng dong. Mas Haman? Iya. Sama siapa? Gua Bapak Camat. Mau dibonceng? Iya. Mau kemana? Oh, mau ke toko emas. Bukan. Berpakaian. Bukan. Iya, mau ngeborong gitu. Iya, bukan. Habis mau ngapain? Mau dibuang gua di pasar. Pantesan mobil sampah udah nungguin aja. Tanah gua emang. Mak. Tuh. Waduh, dasar janda. Aduh, bener dasar janda. Dikasih apa? Duit. Berapa duit? 50. 50.000? Iya. Buat beli kain putih itu. Hei, nunggu mati. Oh, waduh, bener. Sama janda mah kasihan. Waduh, bener dasar janda. Dibagi cincin, nggak boleh pacaran lagi. Iya. Itu orang boleh sama itu orang. Waduh, bener. Cincin lah, gua kantong udah punya neklek lah. Cincin apa itu? Ini cincin goceng. Oh, itu tadi dibagi apa? Duit. Berapa duit? Oh, udah banyak itu. Buat beli kembang tuh. Hai, je. Mau mati gua. Ini kita doain Bapak Camat ya. Iya, iya. Panjang umur, banyak Amin. rezeki. Amin. Supaya pangkatnya naik lagi. Amin. Amin. Iya. Sebenarnya gua punya anak. Punya anak? Iya. Punya laki yang pertama. Emak punya anak? Punya. Beranaknya dari mana? Dari sini dong, mesin bokong. Dari mana? Ini. Kan ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Gua motor memek gua. Yeay. Motor memek gua. Gua telepon gua. Sebenarnya gua kawin. Kawin? Iya. Gua ceraiin laki gua. Oh, tadinya? Iya. Umur 70 dong. Oh. Kerjaannya ngalay. Ngalay. Jadi begini. Ahe, ahe. Oh, yang umur 70. Iya tuh. Gua kawin aja umur 40. Waduh. Ih, kerjaannya kenceng. Iya, iya. Begini dong. Tuh, yang umur Waduh, 70. Iya, didorong. Di yang 40, dia yang 70 kan ini. Lihatin mata lu nih. Iya. Ahe, ahe. Tuh, yang muda. 70. Nih yang muda nih, nih, lihatin nih. Iya, iya. Oh, 70 tuh. Aduh. Gado-gado. Ngasih berapa duit? Tenang. Buat beli menyan tuh. Hai, Ji. Ya udah mau nyontong nih. Pengen beli duit ya. Dibagi jodoh gua kawin nomor 40. Waduh. Nikah malam Jumat. Malam pertama? Iya. Iya. Berhubung nafsu. Iya. Laki gua kenceng dong. Iya. Kayak gua kurang dikerjain dong. Pantat gua keluar asap dong. Waduh. Waduh. Ada yang beli ikan, saya beli gado-gado. Terima kasih. Waduh, Gua kumpulin dong. Benar. Besok mikirin dong, gua Senin. Nah, ini ada anak sial. Ini dong anak. Itu belum pulang lagi. Oh. Sudah istri. Punya anak berapa? 2. 2. Bapaknya? 6. Ye, jablay kali. Anak gua sih Kan gua bapaknya. bilang tuh, kalau ini gua ceraiin gitu. Oh, iya, iya. Enakan janda dong, bener lah. Iya. Wah, udah pulang belum? Siapa? Yang si Rinti. Oh. Harus, yo. Ngapain manggil anak? Diajak kondangan dong, nggak makan kue. Habis makan apa? Ngikutin botol aku. Ayo dong, 6.000. Si Zain kali. Udah pulang belum ya? Ini mau ngapain? Dia bisa kentut. Si Rintik. Tuh. Itu si Rintik. Ya, itu udah berapa tahun tuh nggak keluar-keluar tuh. Dulu mereka tuh kan sini. Iya. Kumpulin, misalnya banyak kan besok mah. Buat Pak Camat buat nambahin lagi. Ntar Pak Camat mah. Ntar Pak Camat Mau ngasih emak, iya. Iya. Buat Pak Luare apa. Iya. Nyari ngambil panggil siapa? Si Rintik. Mau ngajak apa? Aduh, udah ke pasar beli sesobok. Ya, sobok buat apa? TV. Ye, TV sih sesobok. Sombong. What? Belum. Oh, belum ya? Hei! What? Di dalam amat. Hei! What? Mampus kalian, ya dah. Hei! Hei! Aduh, dong, bagi serembaran keluar. Mirip emang. Aduh. Hei! Mampus kalian, ya dah. Hei! Hei! Mantap, nenek-nenek diterajang babi. Ma. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Siapa ya? Saya. Saya siapa? Saya pulang. Iya siapa? Masa mana kagak tahu? Ih, mama udah tua. Apa Berabun matanya. Pakai kacamata dong. Ih, udah. Pakai kacamata. Emak disodorin belasan. Saya si Rintik, Mak. Oh, si Rontok. Ah. Rintik. Maklum udah tua. Emang kalau gua tua nggak kelihatan? Ih, mama nggak kelihatan. Lihat duit ratusan ribu juga mama bilang merah itu. Nah, kalau nggak ada yang ngasih duit, kalau emak nggak kelihatan, saya yang megang ya. Hah? Saya yang megang. Atuh pegang aja, kenapa emang? 2.000-an mah nggak apa-apa. Kalau yang cepean mah emak yang megang. Emak kayak golek kayu aja. Ih, mama. Atuh jangan yang jelek-jelek. Mama golek juga yang cakep. Babu emban. Iya, itu mah pantes kalau jadi babu emban. Bagus. Itu mulutnya udah kuncup begitu. Ih, sembarangan aja kalau ngomong. Kenapa? Ih, emang lu ngapain ini? Ih, mah anak pakai ditunjuk-tunjuk begitu. Ih. Kita kayak golek kayu. Mending. Doain biar emak nunjuk terus, biar canteng. Ini ngomong-ngomong turunin berat, Mbak. Abis beli sayuran, nyariin emak kemana-mana kagak ada. Ya beli sayuran. Orang emak juga abis beli sayuran dari pasar. Beli apa? Beli cecim, kangkung, bayam. Tapi emak nggak beli Kol. Apa? Kol. Mulut emak kayak pantat bebek. Mulutnya empot. Ewer bacotnya. Lama amat. Kayak mobil kependem. Masa orang kentut bererot begitu, Mak? Kayak mobil market. Saya mau nyama, nyariin emak di Indomaret nggak ada. Ih, nyariin mama gampang, jangan di Indomaret. Habis? Di pangkalan beca. Emak masih nge-BK? Ih, yang cendeluk aja juga emak nggak dapet muatan tuh berat. Oh, yang itu waktu di kampung Melayu emak dilalerin. Ih, temen emak mah tanyain aja tuh. Temen mah banyak di situ si Uta. Kata saya mah yang dilalerin tukang mangga gitu mah. Rupanya emak yang dilalerin. Ih, emak kenapa begitu emak? Tadi masa gediknya sekalian. Ada Pak Camat nggak boleh ngomong jorok begitu. Ada Pak Camat nggak boleh ngomong begitu mah. Malu saya. Ngomong jorok nggak boleh. Emang kuda ada apa? Ada kontol. Nenek-nenek. Bilangin mah, saya janda lakinya mati. Iya, gue ambil lu. Saya mati, Mak. Oh, mau gue gonceng pulang lu. Iya, Mak. Enggak, lewer. Orang stres ngomong. Gua mau ke sandi-sandi ono, bilangnya sandi kecamatan. Dari AA Ungut yang punya gedung mainan. Nggak boleh manggil AA. Emang nggak tahu artinya? AA tuh anjing air. AA anjing air. Apa itu, Pak? Siapa? Iya. Perempuan mah nggak boleh ngerokok, mah. Dari Karawang? Tetangga saya itu. Ngacungin saya kan saya janda, mah lakinya mah. Nggak ada. Makasih yang dari Dengklok Kerawang. Nenek-nenek kebun mati. Rokoknya. Gara-gara gua main di sini ke rumah Wasana, Wasana botol. Nah. Aduh, mak, palanya terang, mak. Beca, beca emak emang kempes. Ini udah dibagi duit sama si AA tuh, sama anak rombongan EB, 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 EB. Emang nggak bisa ngomong gitu ah. EB. Iya. Kaos semua nggak dipakai-pakai. Pakai-pakai dagang gado-gado nggak kelihatan deh. Aduh, di sini. Emang nggak boleh, mak. Atuh emak dong tua-tua ngambil yayasan. Lu yang nyuruh, tolong. Mak, mak kalau itu mak, mak mati aja impas, mak. Gua berapa mati? Iya. Kalau gua mati gua beneran. Ntar saya nangis, ah. Lu nangis? Iya. Bagaimana nangisnya? Emak saya mati. Mati? Iya, jadi impas yayasannya udah nggak punya utang. Kalau gua mati, lu ntar. Lah saya? Atau saya nggak punya utang, emak nggak punya utang. Gua di kuburan. Iya. Ih, udah 300 emak megang duit. Ih, kurangnya. Udah dapet bekal yayasan besok mah. Jangan ngomong, malu siap. Ih, kalau ngomong suka bener nih. Dapat 300 Mak Kuda. Mak Kuda. Belum kontol kuda. Benyon. Udah, jangan dipakai. Iya, jangan dipakai. Begitu juga. Waduh. Waduh, jangan dipakai lagi, udah begitu aja. Tidak, lu nginget apa emang gua kalau gua melon. Bejai, ambil golok gua belah sama Jai. Emang palanya kayak melon, mah. Kayak pala artis do ya. Kayak pantat monyet. Monyet si bule kali itu mah. Mak, Tuh. mak, Assalamualaikum. Iya, Mak dari mana? Saya dari Mak dari mana? Tadi. Kita mah nyanyi emak nyanyi. Ini mana lu? Ono nyanyi di nyono. Ini tetangga gua yang sombeng nih. Nyanyi emak di nyono nggak ada. Anu mau jadi mana? Iya, anu emak juga nyanyi kita nyanyiin nah. Jauh amat tidur-tiduran. Tiduran. Minta lodo, minta lodo, minta lagu. Ini udah sadar-sadar nenek keblek tuh jadi aprak-aprakan ngomong. Naik. Nah, jangan digebuk dah. No, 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 no. Boolnya panjang. Boolnya. Kenapa bawa sayang, sayang, maaf. Kenapa dipulesin? Buka celana. Ini bronyol udah kayak kambing. Kojol, aduh, kojol gua sial. Palanya dipenyet, enggak ada. Khusus lu. Di bengisir, ya orang latas juga megang kontrol gue. Hey. Ah, duit 2.000. Duit 2.000 buat beli. Orang bakal pelit ntar masuk neraka. Mati lu. Enteng amat. Iya. Oh. Kakinya kayak tukang beca aja itu. Pecamat nafsu udah paha gua. Mama Parno. Kelupaan aduh ada adem bener kain gua. Ntar diomelin dia sama Bapak Camat. Kelupaan gua. Enggak boleh gitu, Mak. Orang hidup harus punya etika. Tahu mah etika? Tahu. Si Eti nyetrika. Oh iya itu. Iya. Ini nong. Nah, Mak. Apa? Ini Mak kemana? Kemana? Saya nyariin tadi Mak kagak ada. Gua mah biasa nyari kayu, gua mah. Saya bingung Mak. Karena kayu nggak laku. Pengen makan tapi nggak ada nasinya. Coba saya mau makan dulu dah. Lu makan dulu. Pengen makan nggak ada nasinya. Saya makan dulu. Siapa itu Mak? Siapa? Anak gua si Wandi. Oh. Woi, woi, woi. Tadi jam 8 Mak mati. Si Desi kali ngebel. Iya Des, buru-buru pulang. Emak mati tadi jam 8. Woi! Iya. Beli roti. Iya. Ini dia beli roti. Apa lu bilangin? Iya, ntar dikuburnya jam 12. Iya, buru-buru Desi pulang ya. Aduh, ntar beli kembang sama minyak wangi ya kalau pernah di sana ya. Lu ngebel, ngomong apa lu? Ini katanya Mak. Si Desi di Malaysia. Di Malaysia. Ya. Ya sekalian beli kembang sama minyak duyung. Di kuburnya jam 12 jangan lupa bawa ambulan ya, emak. Ntar lagi mau mati. Pan lu bini gua tolong. Bukan belain. Bini anak dikit lupa gua. Atau diterima aja kali dia udah doain. Nih, Mak, nih telepon coba ngomong. Coba. Iya. Gimana kita salah sih. Coba, Mak. Coba telepon. Gua pencet semua nomornya lo. Ya udah. Tuh, nyambung. Halo. Salah itu, Mak. Nomor pencetnya salah. Oh, 29. Iya. Sama Masur nih tadi salah. Halo. Halo. Oh, nyambung, Mak, nyambung, Mak. Ini kurang panjang nih. Iya. Jadi apa nggak dapet sinyar. Diem-diem aja, kalau emang. Itu ada yang telepon. Gua mah anak kayak apa, gua pengisin, gua mah. Halo. Halo. Di sini. Halo. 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 Jangan wani lu, tolol. Gua mau parah dulu, sial. Dulu gua halo, halo, babingkeng sini. Oh. Halo. Halo. Mak jawab, Mak berjawab. Iya. Iya. Ada apa ini? Nah. Saya Pak. Saya. Siapa ini? Ini siapa ini? Ini kantor satpam. Ngaco nih HP nih. Besok lagi nih. Oh, 35, 32 nih. Iya. Iya sama. Tahun 32. Halo. Halo. Nah, Desi ini. Sopo iki? Saya emaknya Desi. Oh, ini lain, pabrik tahu. Ya. Wah, apa yang ngajak jasa? Menggali jantung. Wah, apa dibuang-buang tak kalau antum? Kalau antum gua beliin Nokia lah. Hey. Heh. Mak. Mak. Ah. Taruh dah. Ya, gara-gara HP ribut nih dia. Nah, apa ini, Nel? Sekarang begini, Mak. Iya. Andi mah udah besar kapan? Iya, Andi. Atuh orang makanya orang-orang, Mak, hidup jangan mau apa susah aja. Ya, emang lo nih adanya di sono begini. Atuh, Mak, kalau hidup mah jangan ditakdir jadi orang susah, Mak. Pengen. Anak mah banyak tuh coba. Iya, tapi kan Mak tahu sendiri kapan. Ini si Desi nih. Ini. Ah. Laki lu mati ini, laki lu mati ya. Laki lu mati. Nah, bagian gua, laki lu mati. Ya, no. Iya, ini Mila, ini gede dah, Mang. Gua nggak diaku sama Mak. Emang kita beranaknya dari mana, Mak? Dari mulut, plek, gua dulu. Sekarang Mak, kita nyari kayu yuk. Ke gunung kita menyarinya. Dari Ah, iya. kayu. Iya. Saya mah mau ngikut. Lu di rumah ya? Iya, kalau ikut semua mau yang masak siapa? Iya benar. Ya. Kita beli kalau dapat kayu, dapat duit, bawain oleh-oleh ya. Gua beliin yang paling enak sekali. Apa, Mak? Paku halus. Biarin kagak ngerak. Kita kalau nggak mencari kita nanti beli beras dari mana? Bener. Iya. Hati-hati, Mak ya. Ya udah yuk kita mencari yuk, Mak. Yuk, masuk. Kita kunci. Ya. Di rumah gua kunci ya. Ya, Mak, yuk. Sana plung. Buat Pamanda Mastur, buat Barwa Subuh. Aduh sayang, meriam, meriam, saya tiba kayu. Kita tanya-tanya di mana itu pesantren Pak Kiai Samar, Ustaz mainan, memerbot. Meriam, meriam. Sampai kemarin juga sudah penasaran. Kita tanya-tanya aja. Apabila ada orang, kita tanya. Mana pesantren Ustaz Samad? Bapak Camat. Mana mata ya? Ini jalan ke hutan masih jauh buat kita nyari kayu. Ya, kita jalan pelan-pelan aja ya, Mak ya. Saya di kampung orang. Tidak enak di kampung orang. Tidak sabar kampung Ada orang, Mang. Ada orang. Kita tanya. Barangkali dia tahu. Dia asli orang Palembang. Ayo. Riang, riang di Bangkayulu. Ini giliran kita cari wanita. Ya, Riang, riang di Bangkayulu. Jamu hijau jatuh di tanah. Tapi cara berpakaian dan warna pakaiannya gua tahu. Iya. Hati-hati. Ayo. Ayo jalan dulu aja. Diam, diam, saya kabari dulu. Diam, diam, kabari dulu. Kalau jodoh rasa kemana. Banyak di jalan serang. Buat abang Umu. Kok dia takut? Iya, takut ya. Kita cuma mau nanya. Yang namanya di hutan itu kita waspada penting, Mak. Apalagi yang namanya orang yang nggak tidak kenal kan, Mak? Permisi, Mak. Oh iya ya. Saya numpang nanya. Boleh. Apa betul ini Palembang, Mak? Iya, nggak salah. Nggak salah, Mak. Saya mau tanya, Mak. Apakah betul di sini ada pondok pesantren Kiai Samar? Ini ada nyariin pesantren Kiai Samar. Kita lama di Palembang, Mak. Saya rasa kita nggak tahu. Oh, saya Durasman, Mak. Saya Durasman. Iya, Mak. Saya dari muda sampai tua itu nggak ada pesantren. Mak. Yang namanya Kiai Samar. Mak, jangan bohong sama saya, Mak. Bener. Saya ini orang baik-baik, Mak. Ya baik, bilang saya kagak ada, nggak ada. Dengklok, Kerawang. Kita ucapin banyak terima kasih udah nonton Renong. Iya. Kali Kerawang, boleh mutopeng banyaknya. Iya, betul. Ya begitu Sama ya. Jaipongan. Jaipongan, iya. Sekali lagi saya mohon maaf, Mak. Ini ponakan saya. Iya. Namanya Ustadz Durasman. Iya. Dia istrinya dibawa sama Pak Kiai Samar. Kagak ada, Dek. Iya. Dia ngakunya punya pesantrenan daerah Palembang. Kagak ada. Iya. Bener nggak ada? Udah nih nggak tahu. Sumpah dah nggak ada. Bener. Bener. Sumpah. Iya. Kayak saya muka mah nggak asing dah. Bener. Saya pernah ngelihat mah dah. Di mana? Itu di Kampung Melayu Mangkal. Itu mah becak kalau. Becak. Oh, begini. Ah. Ah, bule. Iya. Soalnya nggak ada. Itu kata dia bule. Muka mana? Ini saya mau nyari kayu saya mah. Muka mana? Ini muka saya. Oh, katanya muka kayu. Oh, saya mau nanya mau kemana. Oh iya. Iya, kalau memang nikah sekarang begini aja, Mak. Kalau memang Mak nggak tahu, iya. Mungkin Mak tahu yang namanya di mana itu Palura ataupun Oh, Palura mah ada. Oh, jauh juga dari sini. Oh. Siapa Mak itu, Mak? Ini anak saya si Wandi. Oh, no, yang kayak timun suri? Cucu. Bulat kayak timun suri. Iya. Cucu, ntar bulan puasa petik. Oh iya. Ini bagaimana Tong sekarang? Coba dah ngomong lah Mama. Mak, ya ternyata saya kena tipu, Mak. Tipunya? Jauhnya saya datang daerah Jawa kemari, Mak, untuk mencari Kiai Samar dan istri saya, Mak. Bener nggak ada. Biar sampai ke Perura juga nggak ada. Saya rakyatnya. Perura ada. Mak, hah? Saya sudah banyak berterima kasih kepada Mak karena sudah dikasih tahu. Ralat gua ayam nih orang. Nah, ini kita kenal ini, Mang. Cuma-cuma kita jalan nih. Ada plane, ada bluke. Oh, nenek-nenek jalannya dengke. Kayaknya kita, maaf, kayaknya kita kenal sama orang ini. Sok kenal, sok akrab. Saya pasti, walaupun dia berubah, mukanya tetap saya kenal. Nah. Ini orang Pak Ustadz mainan. Oh, lu yang pecel lele ya? Bukan, kita pecel betok. Siapa itu yang kayak boneka? Saya. Mas Saman. Apa? Boneka Mas Saman. Ono siapa yang kaos putih? Ono anak saya Juandi. Anak emak? Iya. Yang keberapa anak? Yang kedua. Ini cucu saya. Cucu? Iya. Cucunya udah punya pacar? Baru lulus sekolah. Baru lulus sekolah? Sekolah Mandarasan. Gimana Mandarasan? Mandorasan mau orang babakan asem. Ada Mandorasan. Adanya Mandoruta. Ini yang tulisan Arab. Madrasah. Itu benar. Ada asa. Ya, di Arsa. Ini gayung PA ini. Ngajarin PA. Mandorasan babakan asem. Hai. Mandorasa. Lu jangan campurin urusan ini. Biar lepasin nih perempuan gua bawa. Bang, nggak kenal sama saya. Jangan pura-pura dah. Ustadz Samir? Ustadz Samir kan? Saya Durasman. Tat, dari tadi gua sudah mengenali wajah lu. Lu juga sudah mengenali wajah gua berdua. Benar. Gua yang terpanggil pada waktu itu Ustadz Samir. Bahkan teman gua Merbot Mainan. Oh, jadi Gak salah kalau gua memangnya Ustadz Samir. Selama ini saudara menipu saya. Sekarang saya mau tanya, di mana itu Kiai Samar dan di mana istri saya berada? Tat, lu jangan istri. Jangan tanyain istri lu. Istri lu bahkan sudah dikawin sama Bang Kila, ketua gua, sebagai Kiai Samar. Saudara, udah pulang. Saya tidak akan pulang, saya akan cari istri saya di mana berada. Lebih baik saudara ikut saya ke kantor polisi. Jangan terbuka mulut lu seenak. Nggak gampang ngebawa gua ke kantor polisi. Ayo, pulang, tinggalkan perempuan ini. Satu lagi. Pulang. Mana ponakan gua? Ponakan gua mana? Ponakan lu udah pada debleng dikerjain sama Bang Kila. Waduh, udah pada rusak udah. Ayo, minggir. Apa itu debleng? Oh iya, silakan. Ini maaf Pak Ustadz. Ya, bagus, siapa lu? Ini maaf Pak. Kalau memang ini Pak Ustadz menanyakan kepada Bapak tentang istrinya, kasih Pak, kasihan ini orang. Apa? Pak. Lu jangan nasihatin gua, lu anak kecil. Saya Tidur. anak kecil Pak, tapi yang benar saya benarkan Pak. Urusan gua Tapi sama Ustadz kalau bicara Durasman. istri ini nggak boleh mengambil istri orang, hak orang Pak. Pak Ustadz. Tat, sekali lagi. Gua tanya. Apalagi saya. Satu langkah pun tidak akan mundur saya dari sini. Berarti lu mau nanyakan istri lu. Jelas. Sakit hati. Hati. Bukain bang, bukain bang. Orang dia kebanyakan nipu ya begitu. Bukain neng, bukain neng. Wandi, saya banyak berterima kasih. Mak, Sebisa-bisa saya untuk ternyata, Terima kasih juga, Mak. iya, Mak, ternyata saya kena tipu, Mak. Iya, katanya istri saya dibawa ke Palembang, ternyata di sini tidak ada pesantren, Mak. Kalau begitu kita cari ke tempat lain. Iya, Mak. Masih ada satu lagi. Saya pamit ya, Mak. Ayo, Mak. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini tamat cerita Lenong Turasman mencari isi ilmu dua kelima syahadat. Kami berhenti dengan hormat. Semoga Bapak Camat selamat, Grup Sinar Terang selamat, penonton selamat. Kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.